Kuba twine akamwenyo k'amaani ahabw'okugira ngu turi owaitu ei chairman wa AMDEF, Right Honourable Thomas Tayebwa ahu arikuruga. Okay. So noteekateeka ki ekikuza kugyenda aha mukoro ogu bwanyima ya Ishabarisa yaheza kwija n'omugyenyi mukuru noteekateeka ngu erizooba nimubaasa kukora ki ahabw'okutunguura Archdiocese yaitu? Ku baatuhaire eizooba eri ry'ebiro bibiri Okwakashatu, twatunga okushemererwa, Abakristo boona baatandika kurondana sente. Mbwenu eri izooba ni nk'ebintu nka bibiri. Eky'okubanza, nituza kutandikana n'ekitambo kya misa kyebembirwe His Grace Lambert Bainomugisha, ku twaramare then Right Honourable Thomas Tayebwa Chairperson waitu atwebembere omu kurondana sente. Nyine amatsiko obu turi aha buri omwe haine eki aine omushaho, n'abakristo abarikureeba buri omwe eki aine omushaho, nikiza kureebeka ngu twarondana esente eziraba Archdiocese yaitu omu maisho. Okay. Webare munonga. Webare. Reka tukwendeze omukoro Kare bambi. Ah, nitugumizamu n'okubahitsyaho ebiriyo nibigyenda omu maisho ahari dinare eya Buhungizi Ah, kandi omukoro gurihakye kutandika Archdiocese yaitu eya Mbarara erizooba turi aha dinare eya Bubangizi kandi Archbishop ah, ya Lambert Bainomugisha yahikire aha. N'ahabw'ekyo twine abantu abu turikwenda ngu babanze batuheerezeho bwa tipusi bukye bukye turikuza kutandika ekitambo kya misa. Twine orikukurira UBTEB, twatunga omugisha twashaba nawe omu kitambo kya misa y'akasheeshe aka. Sebo niinyenda kukwakiira ahari Tayari West. Abarikukureeba boona nibenda kumanya oku omukoro ogu turaagutaahemu tukagira eki twaganyirwamu ky'amaani. Omukoro ogu ni mukuru munonga. Amaziina nibanyeta Oyesigye Onesmus. Kandi ndikukurira ekitongore kya UBTEB kandi ekihindwire amazina eki barikuza kweta UVTAB. So omukoro ogu nagwijamu nk'omuntu arikuzaarwa omu kyanga omu kandi naija kuhayo obutumwa obu ekitongore kyangye kimpaire kwija kuheereza Ishabariisa. Kuratira Ishabariisa tukareba ngu emirimo ya dayosiisi eya Mbarara yatambura kurungi. So nikyo. So oruhine orikutureeba otakumanya UBTEB niki? Briefly omuntu nayenda kumanya UBTEB niki? Egi erikuza kuhindura UBTEF niki? UBTEB nikyo ekitongore ekikora ebigyezo eby'abantu boona batari ba purayimare, ba sekendure kureka ab'okushoma ebintu eby'emikono hamwe n'okukozesa obwongo. Tertiary institutions. Tertiary institutions kwonka generally technical schools na business schools ezi abantu bakuzamu baheza P7 bakazamu baheza senior 4 bakazamu baherize senior 6 kandi n'abaine degrees wareeba etagira maani mingi kwija okaija bakakora bakakuhereza skill tukaku-assessinga tukakuhereza certificate okabona omurimo okakorera eka yaawe n'abantu baawe. So turi omu ibura ry'emirimo n'obu turiyo nitushaba n'obu turikugira bwona universities nyingi nizishoma mbwenu nobaasa kudrivinga ahari kushomesa aho kugira ngu na twaba twine ziriya qualifications kwonka nitwetenga na technical skill. Hati emirimo yoona nitubaasa kugira ngu emirimo ni mikye kwonka n'emirimo eriho neyetaaga eki barikweta obukugu bw'okugikora. So itwe aba technical vocational education nitufa munonga aha kintu eky'obukugu. Obukugu obu omuntu arikuba aine nikyo kirikubaasa kukuhaisa omurimo. Parish erikushangwa Mazima omuri Mitooma n'ekintu kirungi district itwe kandi eri omu nk'abanyamitooma Archdiocese eya Mbarara. twaza Omukoro aha ogu lisiti twagyezaho ngu tukumanyise ya disiturikiti omuri Mitooma n'ekintu kirungi district kandi itwe eri omu nk'abanyamitooma Archdiocese eya Mbarara. Twaza Omukoro aha ogu lisiti twagyezaho ngu tukumanyise ya ebirikugyenda districts omu eziri omu maisho. Archdiocese Twineho abantu batari kugira ngu bamwe na naitwe bamwe nibagyenda nibatugambira tukagira eki twataho. expectations zaabo omu kitambo kya Mwebare misa munonga ey'omu kasheeshe omu. kandi tugire Kandi obucureera omu dakiika zitari za hare munonga, reero tubaase Archbishop naija kuba kutwara naatandika ekitambo ekitambo kya kya misa omu misa. maisho Lambert hamwe Twinomugisha, na twine n'emikoro omugyenyi mukuru, eryakuratira. Right Honourable Deputy Mukama abampere Speaker omugisha. wa Parliament yaitu ya Uganda, Honourable Thomas Tayebwa na tiimu ye yoona ya ba members of parliament. Twine abagyenyi abakuru okujwekyera district egi eya Mitooma hamwe na Greater Bushenyi boona baija aha mukoro ogu. Twine n'abandi bantu bakuru abu basiima ngu babe aha mukoro gw'eriizooba. N'ahabw'ekyo imwe nka Tayari abari omu Uganda n'omu mahanga ag'ahandi aba Dayosisi egi eya Mbarara mwena nitushemererwa okugyenda hamwe omu kitambo kya misa ey'omu kasheeshe omu. Twine ondiijo muntu ou turikwenda ngu tureebe nawe feelings ze ahabw'okuba omukoro nindeeba gwahika haihi. Sebo Mukama nakukunda. Mukama nakukunda. Ijura amaani ga Mutima Orikwera. Nigijure mazima. Tayari West yakwakiira. Naye nabakiira mwebare kwija nabari okwo abariyo nibareeba Tayari TV mwebare kutureeba kandi erizooba twine omukoro gw'amaani kwakira Bishop Lambert waitu aha parish yaitu eya Bubangizi kandi nindeeba abakristo bagyenzi bangye baijire kwakira kuheesa Mukama ekitiinisa. Omukoro n'ogw'amaani ahari Bubangizi turiyo tushemereirwe nitwenda kuhaisa Mukama kandi twakira omukundwa waitu Parish Archbishop Lambert. Okay. Ogu nawe n'omwe omu bakristo abarikuhurira baine amaani. Ishe-Abariisa nanda kumwereebera gye hamwe n'okukwatanisa nawe omu kwombeka Archdiocese yaitu eya Mbarara. Nitukwendeza Amiina, tukatwara ebirungi omukono byona. gwa Ruhanga omu maisho Amiina. ahakuba Ruhanga niwe atureezire. Amiina, amiina, amiina. Amiina. Ogwo yagyenda of course noreeba abantu baingi nibaija abandi nibatahamu abandi nibashora so turiyo nitugyezaho kugira ngu omukoro ogu naiwe ori okwo otabaasa kutunga mugisha gw'okuhika aha oije oyereebere oku ekintu kirikugyenda omu maisho. Of course twine nk'oku nanagambire twine abeebembezi ba disiturikiti ya Mitooma boona barimu abakwebembera disiturikiti nka chairperson, twine ba RDCs, twine district speaker ahabwa disiturikiti ya Mitooma kandi omuri boona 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 omugyenyi mukuru ni Right Honourable Deputy Speaker wa Parliament ya Uganda. Waasiga charger yeye omu ntebe aha, baagitorotoora mbwenu aije agyakiire, obundi ataraara yaaruga aha buheereza akatwekwasa, kandi oije n'ekikworeka ngu charger egi n'eyaawe. Ebintu bikashoba manya omuntu naija nagitwara. N'ahabw'ekyo twine Rev. Father Zed Byabashaija munywani waitu from the start mbwenu yaija kare agumire nagyenda omu maisho nagyenda omu maisho. Rev Father nashemererwa okukwakira ahari Tayari West. Abantu nibenda kumanya ekirikugyenda omu maisho buri omwe weena ari very eager kureeba ekiri kugyenda omu maisho aha niki murikuhungiza. Ok ninkushemererwa munywani wangye Sezi Mwetware. Eizooba eri nitukora Archdiocese of Mbarara Development Association Foundation launch ya Mitooma district. Tutungireho launches kuruga omu districts nyingi. Archbishop akatandika ekigombe eki n'omutima gw'okwenda kureeta entunguuka omu Archdiocese. Twatandikire okuronkinga omuri Kampala, twarugayo twaronkinga Buhweju, twarugayo twaronkinga Rubirizi, twarugayo twaronkinga Sheema, twarugayo twaronkinga Rwampara. Eizooba ebiro bibiri by'okwakashatu nituronkinga ahari omuri Mitooma disiturikiti kwonka twasitama ahari Bubangizi parish. N'ahabw'ekyo ekigyendererwa kikuru n'okurundaana esente z'entunguuka ya Archdiocese. Obwahati twine omurama gw'okwombeka ekizimbe Rugogoma eky'okumaraho biriyoni munaana n'ekicweka omu tawuni ya Mbarara ekirikwija kuzamu paati ya Centenary Bank na na Commercial Centre. Kandi nitureba ngu abantu buzima kwo Nibatuheereza emiganda omu muringo gw'omutaano n'omu muringo gw'okwehayo okuhwera entunguuka ya Archdiocese egi. Yebare. Yebare munonga Father. Mbwenu orikutureeba nabaasa kuteekateeka ngu misa netandika nka mu bwire ki? Nitubura edakiika ishatu zonka kutandika misa. Archbishop yaaherize kujwara omugyenyi mukuru Right Honourable Speaker kandi ori Chairman wa boodi ahabwa foundation egi. King Caesar Murenga yaaherize kuhika aha, abo boona bariyo nibareeba ngu twaza kutandika ekitambo kya misa. Tikukira kutwara bwire bwingi ahabw'okuba abantu bamanyiire AMDF egi n'okukora. Nteekateeka omu shaaha nka ishatu nituba twaherize ebyo byona. Yebare munonga Father kandi nitukwendeza emigisha yonka. Yebare munonga. Na misa egi okugyenda gye munonga. Tukiri aha aha dinari kandi nikindeebekyera ngu omukoro guriyo niguza kutandika. Nindeeba omugyenyi mukuru Right Honourable Deputy Speaker Thomas Tayebwa na tiimu eriho ba members ba parliament abakuruga omuri ekicweka eki boona bariyo nibataahamu. N'ahabw'ekyo nitwenda ngu omu dakiika emwe baaba nibataahamu twine aha sipiika wa disiturikiti ya Mitooma. Nk'abeebembezi twine omurimo murungi ogw'okukwata omuri Kristo nawe tukamwombekyera. Mbwenu twashemereirwe kukwakiira ahari Tayari West abareebi ba Tayari bari aha nibakureeba baramutseho obagambire Webare eki munonga. oine. Ab'eishe-emwe ka mbashabe Twenda tuheereze kubasiima munonga ekitiinisa kutureeba Right Honourable kandi Deputy Speaker kandi omugyenyi waitu omukuru. chairman wa parish council ya Twemerere Kigarama tumwakiire. nitusiima kureeba n'abantu boona abaija eriizooba You're most Nk'oku welcome, Deputy Speaker wa Parliament our ariyo naataahamu na n'abagyenyi Right boona Honourable nitusiima Deputy Speaker. ngu abeebembezi naitwe turiyo Mbwenu nitwejundira omu twashemererwa kwombekera Ruhanga ahabw'okwija kwawe. kandi na n'okureebeka ngu twakora Obundi emirimo ya Ruhanga. wareetwa hariya okara abantu bashutami, twatwagira mbwenu oku ori omutaka waitu otagira oti abantu kandi tubanyakiira. Twakwakiira munonga kandi ashagatiirwe ab'ebitiinisa. Nindeeba Dokita Silver Mugisha, Director wa National Water and Sewerage Corporation kandi na members ba Parliament. Twashemererwa kandi eriizooba kyaba eky'omutaano twakora history Yes, thank omu you so dinari much. yaitu eyabubangizi. Mwebale Mwebale munonga Honourable abatuhurikirize kandi Annet, n'okubendeza okureeba kurungi twakwakira eriizooba. nangukira kuba ori naitwe. Mbwenu abantu ba Mitooma nitwesiima ahabw'okuba nangwa n'obw'okuba otiizire na engineer otuura notuhikaho. Honourable Juliet, thank you so much kandi kwija n'abagyenyi abo tukabaasa kuhika aha mukoro ogu gwa AMDEF launch ahabwa Mitooma district. Abanyamitooma na Mbarara Archdiocese abarikutuura omuri Mbwenu Kampala obwo omugyenyi mukuru yaija, twaza kwijirira aha kutandika ekitambo kya misa. Tindikwija kuba ningamba bingi beitu nitwija kugira puroguraamu ngufu munonga ahabw'okuba nitwenda abantu bagarukyeyo omu myanya yaabo. Omugyenyi waitu omukuru egi ni Mitooma District kandi parishes zoona ez'omuri Mitooma ziri aha nk'oku turaije kuba nituzikuhitsyaho. Twineho parish ey'aha mwanya eya Tutayayisa kandi erikuhositinga dinare erimu Mitooma District. Egyo n'eya Bubangizi Parish kandi twine Nyarushosho Parish, twine Mutara Parish, twine Kigarama Mwebale nitusiima hamwe mwena na abariyo Ryakahimbi. n'abatuhurikirize na n'abagyenyi baitu boona. Mbwenu abantu abari Twasiima aha kandi twasiima Ruhanga n'Abanyamitoma ahabw'eri izooba n'okureebeka kandi ngu na twaza munonga abakuruga omu parish kukontributinga ezo. nk'abeebembezi Hamwe okukontributinga na aha bagyenzi dayosisi baitu yaitu kureebeka ngu yaaza ab'enyikiriza ahaiguru ezindi kandi abeebembezi benyigiire abaija omu kutukwatiraho diini nka na butoosha n'okwombekera Ruhanga. kandi naitwe nk'okutuura nituyambagana boona bari hanuya. Webare kwija Mukama abampeere omugisha. Thank you. Thank you. Bantu ba Mukama. Bantu ba Mukama, nimbatangirira eizooba rya mbwenu, aha Sande ya mbwenu, Sande ya munaana omu mwaka gw'ekereziya, ninza kuba ndi naimwe hamwe na na mutahi wangye Omwami Pirivato, tukukoragana na munonga ninza kuba ndi naimwe omuri eki kitambo kya misa. Ndi Father Nicholas Asingwire, nimbatabarutsya ahabw'okwija mukaika aha izooba rya mbwenu eizooba eri tutwire nitutebeekanisiza kureba ngu twaryika obuhooro kandi twayeteeranira aha na n'eishe abariisa biri Archbishop ahakuba ari nari Bishop ahakuba ari Ekereziya niho eri. Mwebare kwija okuruga oku n'oku twena hamwe ngu tweteeranire aha Tushome hamwe, tushemererwe hamwe. Ninyakiira omugyenyi mukuru owikire aha, His Excellency King Caesar, nitukushemererwa kandi tukwa. Sanyu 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 lya kazero tugenda kwevuga ne kazero lino lye sanyu ly'omwaka nyabo ssebo wenywere kazero wangula ebirabo kebera wansi wakasanikira kyolaba kyowangula mulimu pikipiki egaali enkofiira t-shirts amuleera ne sente enkalu emotoka toyota pulimo empya ttuku just kunywa kazero wetabe mu ssanyu ly'omwaka ng'onywa kazero kombucha drink Ne Kazero Dawa Tea kebera mu kasaanikira ky'osangamu ky'owangula. Musange mu maduuka mu ggwanga lyonna. Just kunywa Kazero. Okugaaniira na munonga ekitambo kya Musa kyaba kyatandikire, ebyo tubireke. Beitu munkirize mbanze mbarabye omu parish ezi ezikukora dinari. Edinari na munonga egi eyaitu ya Bubangizi, edinari ei turikweta nka Mitooma district, twinemu Bubangizi parish erikwebemberwa Father Frank, ainemu na Father Wilbrod nikwo barikutuura kumwe omu parish omu. Twinemu parish ya Nyakishojwa erimu Rev Father Babusiima Deusdedit arikutuuramu na Father Kamukama. Twinemu parish ya Mutara Erimu Rev. Father Mugiiga, ainemu Father Augustus. Twinemu Parish ya Ryakahimbi erimu Rev. Father Anthony. Twine Parish ya Kigarama erimu Rev. Father Emmanuel, Rev. Father Nicholas and Rev. Father Max. Ezo za Parish ezo ezo ezi nabagambira n'abasaserdooti baazo nikwo tukukora dinari. Nitubakiira nitubashemererwa munonga. Eizooba eri twatunga omugisha ogwongyereire aha gundi ahabw'okuba egi AMDEF ei mutwire nimuhurira, Chairman waayo, the Chairperson wa Board of the Trustees ari aha, Right Honourable Vice Chairperson Engineer Mugisha nawe ari aha, naareebereho n'ondiijo member. So Baijwire aha, mbwenu twaba gye, twashemererwa kureeba ngu almost akakiiko koona, the board yoona eri aha kandi nibaza kuba nibatushoboorora okukiraho. Emisa ku eraahwe ninza kweta engineer Mugisha naaza naatushoboororeraho okukiraho ebya AMDEF then n'abandi nituza kukurataho. Nimbasiima Mwebare kwija, mwebare kuba naitwe, tugire obuteeka, tushome kurungi misa yaitu omu kitiinisa ekishemereire. Ninza kuba mbaine tukugyenda mpora mpora kandi na Mukama aheebwe ekitiinwa omu mwanya gwaitu ogu ogw'ababangizi. Nimwebare munonga. Mbwenu ekitambo kya misa ahi nkuhika emishorongo yatandika, ka mbashabe twena twemerere, then tuze omu kishushani ekyo, ekishushani ky'okushaba okuza omu kitambo kya misa. Abantu ba Mukama mwena abaija aha nimbakiira, abaruga eshonda n'eshonda aha mukoro gw'eriizooba rugogoma ogw'okushaba Ruhanga kandi twaheza tukakwatanisa hamwe nk'eka emwe tukarundaana esente n'obuhagizi okutunguura Archdiocese yaitu. Nimbakiira kandi ntwara omugisha ogu okwakiira His Grace Lambert Bainomugisha okwija omu kyanga eki ekya Mitooma Bubangizi Deanery okureeba entaama ze. Ekereziya neyegyesa ngu ahi Bishop arikuba ari niho ekereziya eri. Mbwenu ekereziya eya Mbarara yoona eri aha. Ka tumwakiire nitumuteerera omu ngaro. N'obucureezi bwingi ka mushabe aije atwebembere omu kitambo kya misa. Omu iziina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Obusingye bube naimwe. Naiwe ebe naiwe. Beene Taata abakundwa munonga, ka twemere ku turi abasiisi tubone kutamba gye ekitambo eki n'okubagana aha birungi by'emugyenzo gw'eri izooba twine emitima eshemeire. Ninyatura omu maisho ga Ruhanga Omushoboorozi wa byona, n'omu maisho gaanyu beene Taata, ku naasiisire munonga omu biteekateeko n'omu bigambo n'omu bikorwa n'omu kwanga kukora ebirungi. Ndi omusiisi, ndi omusiisi, ndi omusiisi buzima. Nikyo ndikweshengyereza omuhi wa Mariya okiriire ebiro byona, baamaraika n'abahikiriire boona, naimwe beene Taata, ku mushabira Ruhanga Mukama waitu. Ruhanga Omushobozi wa byona atusaasire, atwihe ebibi byaitu, kandi atutware omu magara agatahwaho. Kibe omu iguru ahari Ruhanga. Thank you. Katushabe. Ai Mukama, nitukweshengyereza, tushoronzye tugyendere omu muhanda gwawe okutureetera obusingye. Mpaho ekigombe kyawe ky'abaikiriza kishemererwe, kikugaragire omu busingye. Eki twakikushaba nituraba omuri Mukama waitu Yesu Kristo Omwana waawe, omereire akategyeka hamwe naiwe na Mutima Orikwera, Ruhanga obusingye n'obusingye. Eishomo ry'okubanza, Omuntu okumanyirwa aha bi arikugamba. Eishomo niriruga omu kitabo ky'Obwengye mwene Siraki. Eishomo niriruga omu kitabo ky'Obwengye bwa Yezu mwene Siraki. Nk'oku akacencuzo kashungurwa, ebishushunga bikatsigaraho, N'obumogo bw'omuntu nikwo bushangwa omu biteekateeko bye. Nk'oku ekikoomi kigyeza emisinga y'omunogoozi, n'omuntu nikwo amanyirwa aha bi agamba naahakana. Nk'oku ebijuma byoreka omuringo gw'omuti gworoirwemu, n'emishoboororere y'ebiteekateeko by'omuntu nikwo eyoreka ebimuri aha mutima. Okutarihaisa omuntu otakahuriire ebi arikugamba, ahabw'okuba ekyo nikyo abantu bareeberwaho. Ekigambo kya Mukama. Eishomo rya kabiri n'ebaruha y'okubanza ei Paulo entumwa yaahandiikiire Abakorinto. Obwo ogujunda ku gurihinduka ogutajunda, n'ogufa gwahinduka ogutafa, nibwo ekyahandiikirwe kihikiirira kimwe ekirikugira kiti, Rufu ekasingurwa, yaamirwa. Iwe rufu, obusinguzi bwawe burahi? Iwe rufu, oruvuru rwawe rurahi? Manya oruburi rwa rufu n'ekibi, kandi amaani g'ekibi n'eiteeka. Kwonka Ruhanga naakasingye, otusinguririza omuri Mukama waitu Yesu Kristo. N'ahabw'ekyo, baine Taata abakundwa, muhame mutarikunyiganyiga, mugumizemu obutoosha kukora omurimo gwa Mukama, nimumanya ngu omuri Mukama okwehenenga kwanyu tikwa busha. Ekigambo kya Mukama. Mukama abe naimwe. Amakuru marungi ga Mukama waitu Yesu Kristo nk'oku gahandiikirwe Luka. Kandi Yesu akabacwera enfumo egi ati, Empumi neebaasa eta kwebembera endiijo? Zombi tizirikugwa omu kiina? Omutendekwa takira mutendeki we, kwonka omutendekwa ku aba yaaherize kutendekwa gye, aba nk'omutendeki we. Ahabw'enki nooreeba akatokoozi akari omu riisho rya mwine sho, haza kunu otarikureeba mpimbi eri omu ryawe? Noobaasa ota kugira mwine sho oti, Mwene tata, ka nkwihe akatokoozi akari Omuntu omurungi omu mutima gwe, n'omuntu mubi aiha ebibi aha bibi ebi agira omu mutima gwe. Manya ebiijwire omutima nibyo akanwa kagamba. Amakuru marungi ga Kristo. Bantu ba Ruhanga abakundwa munonga, ninshemererwa okubakiira omu kitambo kya misa omu, buri omwe oku yaija, buri omwe omu kitiinwa kye. Ninshemererwa kugaruka aha tinkumanya n'omurundi gwa kangahi omuri Bubangizi, ahakuba omurundi gwangye gw'okubanza kwija aha, nkaija ndi omutendekwa, ndikutendekwa n'okwemanyiiza eby'obuheereza bw'obusaseredooti emyaka 36 ehingwire, omu kwezi kwa mukaaga 1989. Ku naahikire aha omu kwezi kwa mukaaga ebiro 24, baanyeta ngu nze Nyamitanga mbarwe omuri abo abarikwija kuheereza omu misa nkuru ey'okutungikizamu obwepiskopi omuriisa omuhunguzi Father Paulo Bakyenga owaabaire naatunga obusaseredooti obwepiskopi kwija kuhungurira Bishop Kakubi. Hati omwoga ogu bankwasize gukaba guri ogw'okukwata enkoni y'omuriisa. Naakwata enkoni y'omuriisa owaabaire naatunga, ntarikumanya ngu naija omu myaka ye ya bwanyimaho y'omu maisho ngu naija kugaruka nkwate enkoni ye ndikumuhungurira. Mbwenu ebya Ruhanga tokabishoboorora ngu waabihezayo. Kwonka nkaija aha naamara okwezi kumwe, twarambura amaka gaanyu, twarambura ebyaro byanyu, twarambura amakereziya gaanyu. Kunu eka eine amaziina, nyijuka omu k'ebishuba, nyijuka omu kikuniko, ka gari amaziina maingi agandi ganyebire. Timwe ekigabire ngamanyisa ahabw'enki bagesire emyanya egi bagyesire ago maziina, kwonka tukaza omu bicweka byanyu, ebicweka ebi, Kamuritsya, Kikunyu, Kyabaheesi, Mukenyonyozi, Kashambya, Rwamunyori, Rwempungu, Bukuba, Nyandago, emyanya ni mingi ei twagiiremu. Twaganiira n'abantu mukaba muriyo nimututebeekanisa, mutebeekanisa mukaba naimwe mwine akakwate kahango aha kutendekwa obusaseredooti kwaitu kwangye. Nkaba nyine omutsigazi nawe otaratungire obusaseredooti kwonka akagumizamu omu buheereza bw'abantu, Francis Asiimwe, ou bandi bayetsire eiziina ry'ishe Kasyomizo. Okwo nikwo twabaire turi hamwe twine Father Emmanuel Bazigambire aha, hariho Father Omugurusi Monsignor Katesigwa Areeho, na Father Atwine nibo baabaire bari aha. Kwonka Bubangizi egi ekaba eine akarande kahango omu kwikiriza. Mbwenu ekyatureeta aha, twija kusharuura na n'okubiba. Twija kusharuura egyo embibo ei abamishonare baabibire kunuya emyaka emyaka mingi y'enyima. Na n'omwe omu batendekwa baitu abakuru kandi abari aha n'omugurusi ou Mukama yaayetsire Festo Rwambibi na n'abandi abashomesa abu twashangire omu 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 mahiika na senta ei twabaire nituraba. Kwonka tukashanga abamishonare baabibire embibo, yaayanire ebijuma. Abantu bayakiire ekigambo kya Kristo, baakagasira omu kwikiriza. Kwonka n'okugwa nitwimuka, nitugwa nitwimuka, hati omwoga gw'Ekelezia n'okutukwatirira ngu abaagwire ekukwate emikono ekwimutsye oyetengyeneke. Nikyo eki ogu owaabaire azingazingirwe omu aha muryango gwa Nyaruju, wa Yerusaalemu yaagambirwe Petero arikushabiiriza eby'okumutunga. Petero akamugira ati, Tureebe. Zaabu na n'efeeza titubiine, kwonka eki twine nikyo turikuheereza. Nooheereza ku ogizire ota? Imwe mwine eki mwine? Tihaine omuntu otaine eki ati, buri muntu weena aine eki aine. Nobody is too poor to give and nobody is too rich to receive. Iwe oyereebe nk'omugaiga oine eki oine. Timumwoshere nimuza kuziikira bagyenzi banyu? Timurikumwoshere nimuza kutayaayira bagyenzi banyu abarwaire? Ahabw'enki noozayo? Nooyenda kumwimutsya n'ekigambo, okumuhamya n'ekigambo, nk'oku twahurira ngu ekiri aha mutima nikyo kikushohora kikuraba aha kanwa kaitu. Omwoga gw'ekereziya n'okwimutsya ngu omu iziina rya Kristo mwimukye, mwetengyeneke, mugyende. Imuka, oyemerere, ogyende. Ekereziya tihaine oku ebatengyenekire, ekabaimutsya. Ekabaimutsya omu by'obworo, ekabaimutsya abaine amagara makye, Akabaimutsya abakwanganana n'abandi, ekabaimutsya ngu mugire amagara mugagire omu bwijwire. Egyo niyo mbibo ya baamishonare baabyaire aha, kandi ni baingi. Baingi nyowe nkabareebaho. Omushomesa waitu bamwe bari aha, Father Cracting William akatuura aha. Kandi arikuza kutushomesa Katigondo, ku bwabwire ku yaabaire agira ekihuumuro aija kunu Bubanjuzi. Yaagira ku yaatunga akoohereza kunu ya Bubanjuzi. Omugurusi w'Omufaransa Father Dumen akatuura aha. Father ondiijo niwe Alex Easton akatuura aha. Father Rwazel ou naizire kutuura nawe ahuumuriire owaabo yaaruga kunuuya akatuura kunuuya yantebeeza ebi baarabiremu nka baamishonare. Omusaseredooti owaatutandikire owaitu Bukanga. Eka emwe erikutengyeneka kutengyenekana, kwimusyana, kutengyenekana, kwimusyana, ngu twaba tugwire twimusyane. Mbwenu egyo niyo mbibo ei twija kusharuura, ngu Mukama buri omwe owaashukirweho amaizi, ou Mukama yaiguriire orwigi, ou Mukama yaiguriire orwigi, atubeere orwigi. N'orwigi otaine batiisimu torikutunga masakaramentu agandi goona. Neekubeera orwigi rw'embabazi za Ruhanga rukutaasya omu bya Ruhanga na n'Ekereziya. Reero oru rwigi Mukama akarwigura omu rubangiza emyaka yaahingurana. Hati rwanire ebijuma, mwanire ebijuma, ebyo nibyo turikusharuura. Kwonka hariho ab'okuza hariho ab'okuza kushanga timanya moto y'eishomero egyo oba neeha eya bubangizi. Hmm? Moto y'eishomero rya bubangizi neeha? Why do you struggle? Work. Work for a better future. Negativity. Negativity. Why do I struggle? Taka struggling. When you start struggling, you make everybody struggle. Why do you struggle? Make the world better so that people don't have to struggle. They work and work hard for a better present and a better what? My future tekaija. Nikyo nyegambira eminyeeto murekye kuguma mubeeta abakristo ba ryari. Eminyeeto ti bakristo ba nyenkyakare. Mbwenu tukora akaishiki akashoma aha ishomo, abaana owashoma eishomero, ishomo, hati ogwo nomweta omukristo wa nyenkyakare? N'abeeri izooba imwe eminyeeto mwe, you are the church of when? Today and tomorrow. Abandi itwe turi aha hati. Ahakuba nyenkyakare nituba twayegyeire omu iguru omu kereziya ey'omu iguru. Hati imwe eminyeeto mwe muri ekereziya ya ryari eya hati kandi nyenkyakare. N'ahabw'ekyo ahu orikuza kushangamu moto kugira ngu noosharuura ebi ogizire ota, ebi obibire. Mbwenu kyamushana ei nkuza kurya hati niinye naagiteeka? Eh? You don't only harvest what you have sown. Tinabagambira abaseruruti abatwire aha, abarabire aha, abamwe bakombeka, abandi bahunduuza, abandi ba bakakora ebintu bingi ba Father Ranoe, Father Larry Godwin niwe mwegyesa mukuru obu akabukugamu yatungamu ne degree ya kashatu doctorate kandi research egyo ekakorwa kunuya. Abo bakataho omusingye abandi bayongyereraho mbwenu timuriyo nimusharuura? Nimusharuura mutarabibire. Nahabwekyo you don't only reap what you sow. You also reap what others have sown. Nahabwekyo nk'oku tusharwire ebingi Father Father Frank. Hati iwe nogira ngu Frank ogu nasharura ebi abibire? Gira ki? Ebi ashangire abibire kare. Kwonka nkimuheereza n'obujunaanizibwa ngu nawe agire ata? Abibe. Mbwenu nitwija kusharuura. Na n'okugira ki? N'okubiba embibo ya Kristo, ngu ekigambo kya Kristo kituure omu mitima yaanyu, kibahitsya. Waaba nooteekateeka aha bya Kristo obu yaariisa abantu 5000, nimukimanya omu Vangiri? Otabariire, bakaba bari 5000? Bakaba nibarengaho. Bakaba nibarengaho batari nka bwaitu Bunyoro kugamba ah turiine abantu basatu n'omusiraamu omwe. Hati omusiraamu we ti muntu. So Kristo akariisa abantu bangahi? Baingi. Abashaija bakaba bari enkumi zingahi? Abakazi tibakuba batugambira kandi abakazi ngira ngu ni baingi. Ngira ngu akamarengana n'omutwaro. Haza mugyereze ekyabaireho. Na n'abaana. Abaana ni baingi. Hati ekyabaireho, nkegyesa ekigambo kya Ruhanga, nikyo naimwe abaashomire omu ishomero ry'ekereziya rya St. Joseph's, endahiro yaabo n'eha? Oyeshengyereze kandi ogire ota? Okore. Work, eh? Ora, pray and work. N'ahabw'ekyo Kristo ku yaarangiriire abantu ekigambo kya Ruhanga, Kyabashenshera, kwonka ku kyabashensheire akaba naayegyesa. Baareeba ngu abantu aba baine enjara. Kandi baareeba ngu abantu aba baine enjara. Kandi bakaba bamanyiriire ebya Kristo. Baamushaba ngu aboohereze bagire bata? Bataahe baze kuronda ak'okurya. We yaabagira ata? Ati, Mbe niimwe mwagira ki? Mbe niimwe mwabaha ebyokurya. Nikyo kyatureeta aha. Ahabw'okuba ku naizire omu bigyere by'abariisa bangye bembiire, naashanga nyowe ndiyo ninsharuura ebi baabibire. Ndi omwe omu bakusharuura abakusharuura ebi batabibire. Reero naanye niinyenda ngu ngaruke nyongyerereho. Twashanga ngu abantu enkumi n'enkumi z'aba z'eisyo rya Kristo eritutumirwe kwebembera baine enjara. Enjara ya buri muringo. Ey'omutima na n'eya ki? N'ey'omubiri. Kandi Eklezia obutumwa bwayo n'obwa Kristo owaizire ngu abantu bagire amagara kandi bagagire ki? Omu bwijwire, omu by'omutima n'eby'omubiri. Haza bambuuza, kandi boosire nibambuuza, okuba ori aha Bishopu, ni baingi abarikwija omu ofiisi yaitu. Baija omu ofiisi, nyina omuhandiiki w'eitware orikukora nk'omuhandiiki wa bishopu, nibo bakwakiira abantu aba kandi tibakababinga. Torikubaasa kubinga omuntu owaija owaawe n'obu waakuba otaine feeza, otaine zaabu. Even when you don't have material things, they come. They come beginning to seek for material assistance, but from there you give them encouragement. Nobaheereza ekigambo kya Ruhanga. So ni baingi abaizire kandi hariho arikwija ngu ah bishop. Mbwenu ku oraabe noogyenda okwo otugirire ota otushakireyo, tikwo murikugira? Hati nyowe ninshaka nkahi? Mungambire ah'okushaka nzeyo. Kwonka ah'okushaka bangambiire ngu n'obubangizi. Nikyo kyandeeta aha. Kandi bubangizi. Egi eri izooba n'ery'omutaano ahabw'okuba ogu n'omurundi gwa mukaaga. Aha rubaju rwe rwa bumosho hariho omugabe. King Caesar Murenga muramuhuriire? Muramuhuriire? Ngira ngu aku nimubangizi they are like twin brothers. Honourable Right Honourable Tayebwa na King Caesar Murenga they are like twin brothers. They love each other so much and when we see you we see see how they love each other, how they support each other. Juliet member wa parliament wanyu omukyara Annet Katusiime Mugisha ari aha rubaju rw'iba member wa parliament wa Bushenyi wa Bushenyi wabera chairman wa parish council nimureba hariya ari emeritus he he merits that place that that position na n'owamugiire omu bigyere na n'abantu baingi ndeeba n'ondiijo ondiijo omutsigazi Derrick nawe akaba ari chairman wa parish council aha ningira ni baingi ndeeba ba RDC twena twayerundanira aha ngu tukwatanise okwimusyana okwimusyana reero aba abantu 5,000 abashaija otabariremu abakazi na n'abaana Kristo akagira ati mube nimwe mwagira ki? Mwabariisa. Mube nimwe mwabariisa abantu aba. Amukungambira ngu ngyende ndondere obuhwezi, amukugambira ngu nyombeke mbombekyere amashomero, kungambira ngu mbombekyere amarwariro, mube nimwe mwagira ki? Feed them yourselves. Hati nitubaasa tuta beitu tokubimanya? Turiyo nitwombeka, twine abaana bari omu mashomero nibashoma, twine obworo butu bututurukire oku n'oku. Hati tukore ki? A Egyo egyo tiyo nshonga, ti nshonga erikutuzibira. Nikyo naabagambira ngu tihaine omworo otarikubaasa kuheereza kandi tihariho omugaiga otarikubaasa ku kwakiira. Mube niimwe mwabaha ebyokurya. Mbwenu muryeba abatumwa babaire nibagira ngu babahe ebyokurya, course abatume nabo bakaba baine ka budget kaabo ngira ngu kakaba kari kakye, enshaho yaabo neekwatwa omushaija owaabaire ari famous accountant. Omushaija owaabaire naaruga omu kyaro kya Karyota, nibagira ngu aba Karyota, Kerios, bakaba bashomire ebya ebi ebya accounts ngira ngu akaba ari na CPA or whatever. Niwe yaabaire naakwata akashaho ako. Kwonka bari omu nshaho yaabo, oba hakaba harimu obusente bukwingana, haine ezi baagambire, kasita kwija kugasha okuriisa abantu aba. Kwonka chief of protocol bakamweta Anderea, Andrew. Andrew, if you read in the scriptures, he is always having his eye out. If you want to see Jesus, you come to, to Andrew. They say, we want to see the Jesus, the Greeks who, are, who are came. Yabatwarayo. Now there is need. Andrew yakireebire. Yakireebire, ataaha naareebaho akatsigazi kaine emigaati engahi? Etaano na n'ebyenyanja bingahi? Ati mukareete. Baakareeta, yaabishabira, yaabiheereza omugisha, ati mubaheereze abantu barye. Abantu baashutama, baarya. Ebyokunywa tibakubitugambira barya byashaaga. Mbwenu ebyokurya ebirikuteekwa omu maka gaitu kuri noogira ngu nitubirundaana, ebi ebyashaaga nibiriisa enkumi n'enkumi z'abantu. Gratitude to mothers, ndeeba aba aba Mucyo, imwe bazaire mwe, you want to see miracle workers? If you want to see miracle workers mwemerere aba Mucyo. Abazaire, aba, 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 abakazi abazaire mwemerere. Mwena n'aba Mucyo n'abatari ba Mucyo. Mwebare kare mushutama. These are the miracle workers. Mbwenu oyereebe nk'omukazi. Honorable Annet, how many meals have you prepared in your life as a, as a wife? Many meals. How many people have you fed since you started cooking? More than 5,000 without counting women and children. Nahabwekyo obe nomanya omushaija obe nomanya ngu omuka yaawe you have a miracle worker oine okukora ebya ebyaki bateekire baateeka baasya amaisho baasya engaro trying to do this miracle naitwe n'obugambiro obu turikugambiraho n'abo bantu. Abaine ebyokurya n'abatabiine kwonka nibateekwa kurya. Nahabwekyo obukushaaga omu maka gaitu kuri nogira ngu tu ekigambo kya Kristo nikitutaahamu, nikituhindura, tukabagana nabo, enkumi n'enkumi zikaariire tihaine owaakubaire naitwa enjara omuri mitooma omu. Tariho. Kwonka owaakuzire eki eky'amahano ni kariya kaana akabaire katari omu omu VIPs. Kwonka ngu hariho n'eiziina rye tibakurigamba, Anonymous. Hariho akaana kaine emigaati, iwe oineyo ki owaawe? Obumwe oine eshwiga, ondiijo aine otunyaanya, ondiijo aine twa muhogo. Twena twabirundaana nibiriisa abantu enkumi n'enkumi. Ati mukareete. N'ahabw'ekyo naiwe oyereebe ngu naiwe ori ahagati y'okwo ompuriire, oine ekintu eki orikubaasa kukora, eki orikubaasa kutaho kikariisa enkumi n'enkumi z'abantu. Ka shiringi zaawe kikumi ezi Mukama ahaire omugisha, naiwe okazireeta tukombeka eishomero, omuntu naaruga aharikuruga hare Hatari n'omuri muto omwe naija naashomeraho. Nooba otaariisa abantu abantu abo. N'ahabw'ekyo ebi byona ebyatureeta aha twija okugira ki? Okusharuura na n'okugira ki? N'okubiba ngu eisyo rya Kristo eri Mukama yaatukwasize tuririise hamwe. Nimunyeta omuriisa, omuriisa waitu ari. w'entaama za Kristo. Hati eri izooba, obu ndibubangiza aha, ahabw'eri izooba niimwe bariisa. Nyowe niija kuriisibwa. Hati ndi omuriisibwa. Nk'oku ngyesize nimbariisa, nikyo naashaba, nikyo ndikushabira ngu naimwe mundiise. Tikundiisa nyowe nkabaine omugisha, kureka n'okundiisa nk'omu, nk'ou mwatendekire. Imwe ababubangizi, mukantuma ngu ebi tubite omu mikono y'Ekelezia, buri omwe eki aine tubishabire, Mukama atuheereze emigisha, atuheereze amaani na n'okubaasa, bibaase kuriisa enkumi n'enkumi z'abantu. Kandi nibiija kuriisa enkumi n'enkumi z'abantu hati na nyencakare na bwasheesha. Mbwenu oreebe eri ishomero rya Bubangizi oku ryatandikire, aka kari akashomero kakye. Bari gye hati oinemu abaana bangahi? 12. Owa Nyakishojo oine abaana bangahi? 12. Ezo zaaba enkumi zingahi? Kigarama baine bangahi? Eh? 600. Mukinga hariyo bangahi? Nkinga bishatu ataano. Na n'ahandi na n'ahandi na n'ahandi. Timukureeba ngu egi ka n'emikono yaanyu? N'emikono yaanyu, n'okukunda kwanyu, n'okwebaasa kwanyu ebi murundaine bikakora eky'amahano. Eky'amahano ekindi ekibaire ahagati yaanyu ni Nyakishojo. Nkaraba aha owa Nyakishojo aho nashanga bwa Father Babisiima ashobeirwe kandi atiinire. Niinyenda kwombeka ekereziya kwonka tinyine bikwato. Kwonka abantu baamuheereza omuhimbo ngu gira ota? Tandika! Mbwenu mpererukireyo ekereziya tukashomera omu kereziya omwo. Tokureeba ngu n'abanyakisoza nabo bari nka kariya kyakora eky'amahano. Na n'emyanja ebikaine. Kwonka ku habaire okwetaaga kw'ekereziya, eiraka rya Ruhanga ryakarabiramu, baagira ngu aha hariho akatsigazi akabaatiriziibwe aha bubangizi 1985, 94, ee, ngu kaine kaine emigaati ei kaine. Na n'ebyenyanja ebi kaine, Mukama yaakareeta, kaabita aho, kaijunisa n'aku baine, baakora eky'amahano. Titurugire Kigarama kuhaasira ekereziya? Naiwe ori akatsigazi nk'ako. Ogu omuntu orikukunda Ruhanga kandi akamuheereza, orikukunda eihanga rye kandi akariheereza, orikukunda abantu kandi akabaheereza, orikukunda ensi. Hati nimbura ngu atembire nayebembera abandi ba sipiika ab'amahanga angahi, orikukunda ensi kandi akagiheereza. You are one of those, you are that little boy. Ondiijo oriise abantu 5,000 King Caesar. Thousands and thousands that you have fed. Dokita Mugisha and your family and your network, thousands and thousands you have fed. Buri omwe, buri omwe, ndeeba Chris owa Amuda, Amuda fraternity. Nabo bariyo nibariisa 5,000 buri omwe omuriitwe oyereebe nk'ako akatsigazi k'emyaka engahi kaine emigaati engahi? Etaano na n'obwenyanja bubiri. Haza mbwenu omubi naabaasa kukutamu ekiteekateeko oti ebeitu eki ka kitakubaasika. Kandi ekyo nkireebire ahabw'okuba ku turikureeta puroguraamu z'entunguuka y'eitware twazihitsya aho, Ahonaaho araba arikwija kureeta omu maisho ga puroguraamu ezo bakataho orugo kworeka ngu eki ekintu tikirikugira ki? Tikirikubaasika. Ebyo nabyo biriho. Nabo nikwo abatume baagizire, mbwenu abantu aba obuntu obu nibwija kubabaasa ka tutakwija kugura ebyokurya by'okubamara. Kwonka ka twesigye Ruhanga. Ka twesigye Ruhanga ngu ahari Ruhanga byona nibigira ki? Nibibaasika. Twena twaba twerundaniremu, tukwataniise kandi turikukundana, byona nibibaasika. Mukama agume naimwe. Ka twimukye twature okwikiriza kwaitu. Ninkiza Ruhanga omwe, Paaturi omushoborozi wa byona, nyakukora eiguru n'ensi, ebireebeka n'ebitareebeka. Nkiriza na. Aha izooba rya kashatu yazooka omu bafiire, yaatembwa omu iguru. Niyaruga kwizira okushobora abahuriire n'abafiire, omukiizi za Mutima Orikwera, Ekereziya ya boona ehikiriire, okweteeranamu kw'abahikiriire, okusaasirwa ebibi, okuzooka kw'emibiri, n'amagara agatahwaho. Amiina. Beene Taata abakundwa, tusiime Ruhanga ahabwa rukundo n'embabazi ebi atwiniire, akatwoherereza Omwana we okutuura omuriitwe. Tumusiime kandi tumushabe turikumwekwasa, tumuhongyere ebyetaago byaitu. Tushabire abeebembezi b'Ekereziya, Paapa waitu Francisco, Abeepiskopi boona na munonga ow'eitwariro ryaitu eri erya Mbarara, Lambert Bainomugisha, Abasaseredooti boona, Abadiikoni, Abashomesa. Ruhanga abahe okuguma nibagyendera omu kirari kya Kristo omu kureeberera abantu be. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abategyeki b'amahanga goona na munonga ab'eihanga ryaitu Uganda beebembeze amazima n'oburinganiza. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abaikiriza boona omuri eki kisiibo obakanyisemu rukundo n'embabazi kandi ebintu by'ensi egi bitabahinda kutunga amasakaramentu kureka bibagasire kutuura kurungi na bagyenzi baabo. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abaine obwetaagi bw'emiringo etari emwe ngu eshaara zaitu n'ebikorwa byaitu by'embabazi omuri eki kisiibo Ruhanga abaheeremu ebyetaago byabo. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Tushabire abaafiire na munonga abo abaatembwire Ekereziya omuri obubangizi, na boona abaafiire baine akamanyiso k'okwikiriza Kristo, Ruhanga abasaasire ebibi byabo abaakiire omu ka ye erikwera omu iguru. Obahuumuze, ai Mukama, obahuumuze. Ka tuhunameho kakye, buri omwe aha mutima gwe aheyo eky'okushaba kwe ahari Ruhanga. Kandi twijuke n'okushabira Isheitwe Orikwera Paapa oine amaani makye, ngu Mukama amwongyere amaani g'omutima n'ag'omubiri. Ka tuhunameho kakye. Ai Mukama twakushaba otuhurire. Ai Ruhanga omushoboorozi wa byona, Iwe Rukiri kandi maani gaitu, twakweshengyereza, yakiira eshaara z'abaana baawe, kandi otuhe omugisha ogw'okukunda okukiraho. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Taata katweshengyereze ekitambo kyaitu eki siimwe Mukama Ruhanga Paatiri Mushoboorozi wa byona. Mukama akyakiire ahabw'ekitiinwa kye, n'ahabw'okutugasira, n'ahabw'okugasira abamwikiriza boona. Ai Ruhanga Omuhangi wa byona, iwe otuha eby'okutwijera, okabyakiira nitubikuhongyera na rukundo, otugirire embabazi, oyeze egi mitwijo, etuhitsye aha kurokoka kw'obutwire. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Mukama abe naimwe. Mwimutsye emitima yaanyu. Tusiime Mukama Ruhanga waitu. Mukama Taata Orikwera, Ruhanga Omushoboorozi wa byona ow'obutwire, buzimazima kihikire kandi n'ekirungi haza n'eky'okutuhitsya aha kurokoka, itwe obutoosha n'ahantu hoona okusiimira omuri Mukama waitu Yesu Kristo. Omu kufa n'omu kuzooka kwe, akatukorera eky'okutangaaza, yaatujuura ekibi na rukundo, yaatutaasya omu kitiinwa ky'okuba oruganda orutoorainwe orw'abasaserdooti, orw'obusaserdooti bw'obugabe, n'eihanga eririkwera ery'abu waayetungiire. Itwe abu waihire omu mwirima, Okatutaasya omu kyererezi kyawe ekirikutangaaza, niturangaana obukuru bwawe. N'ahabw'ekyo ka tweteerane na baamaraika n'ab'ekikaari ky'eiguru boona, turangaane ekitiinwa kyawe, nitwimukiza hamwe nabo ekyeshongoro ekitaremuura, tugumize tuti, Muhikiriire! Muhikiriire, Mukama, Mukama Ruhanga wa byona, eiguru n'ensi biijwire ekitiinwa kyawe. Ohimbisibwe Nyakusinga omu iguru, n'orikwija omu iziina rya Ruhanga Singye, ohimbisibwe Nyakusinga omu iguru. Ai Mukama, buzimazima niiwe Orikwera kandi enshuro y'obuhikiriire bwona. Twakweshengyereza, yohereza Mutima waawe ahize emitwijo egi, ehindukye etubeere omubiri n'eshagama ya Mukama waitu Yesu Kristo. Obu yaaraara kuhayo amagara ge, akakwata omugaati, yaakusiima, yaagucwamu ebicweka, yaagabura abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore muryeho mwena, manya ogu n'omubiri gwangye oguraaheebweyo ahabwanyu. Ku baaherize kurya, yaakwata n'ekikopo, nabwo yaakusiima, yaakikwatsa abeegyesibwa be naagamba ati, Nimutoore, munyweho mwena. Manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, eshagama ey'endagaano ensya kandi ey'obutwire, eraasheeshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi babone kusaasirwa ebibi. Mugume mukore muti kunyijukiraho. Eibanga ry'okwikiriza, Ai Mukama Yesu, niturangaana okufa kwawe, nitusingiza okuzooka kwawe, tutegyereize okwija kwawe. Nambwenu Mukama, nitwijuka okufa n'okuzooka kw'Omwana waawe, nitukuhongyera omugaati gw'amagara n'ekikopo ky'oburokozi, kandi nitukusiima ahabw'okutwikiriza kuba haihi naiwe tukakuheereza. Twakweshengyereza n'obucureezi, itwe ababagana aha mibiri n'eshagama ya Kristo, tuteeranwe hamwe Mutima Orikwera. Ai Mukama, ijuka ekereziya ebugire ensi yoona, ogihe kweyongyera omusingye n'obumwe hamwe n'omuheereza wa Paapa waitu Farasisiko n'omuriisa waitu Rambeeto Bainomugisha na boona abu waakwasize kuriisa abantu baawe. Ijuka na beene waitu abaaruhukire nibeesiga kuzooka, n'abandi boona abafeereire omu mikono yaawe, obaakiire, obataasye omu kyererezi kyawe. Kandi otugirire embabazi twena, tushemerere kubagana amagara agatahwaho hamwe na Mariya oshugaine nyina Ruhanga, n'omuhiirwa Yosefu iba, n'entumwa n'abahikiriire boona abaakozire ebi okunda okuhitsya na hati. Tweteera nabo kukusingiza omuri Yesu Kristo Omwana waawe. Ahabwe, hamwe nawe, kandi omuriwe, omu bumwe na Mutima Orikwera, ekitiinwa n'okuhiisibwa byona n'ebyawe, Ruhanga Paaturo Omushoboorozi wa byona, obusingye n'obusingye. Omujuni nk'oku yaatuhabwire n'oku yaatwegyeise, ka twehangaane kushaba tuti, Tataitwe ow'omu iguru, Obukama bwawe bwije, ebi okunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe eriizooba egabo yaitu y'obutoosha. Otusaasire ebibi byaitu nk'oku tusaasira abaatushaagiza. Otatureka tukoohibwa, kureka otujune omubi. Ai Mukama, twakweshengyereza, tujune akabi koona, tuhe n'obusingye omu magara aga. Reero ahabw'okubangirwa amaani g'embabazi zaawe, tugume obutoosha tujunirwe ekibi kandi tukingiirwe akatabanguko koona, obu tutegyereize n'amatsiko g'okushemererwa kwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Ai Mukama Yesu Kristo, wagambira entumwa zaawe oti, Naabatsigira obusingye, naabaha obusingye bwangye. Otafa aha bibi byaitu, kureka nyikiriza y'Ekelezia yaawe. Aba rukundo yaawe ogye obusingye n'obumwe, iwe omereere okategyeka obusingye n'obusingye. Obusingye bwa Mukama bube naimwe ebiro byona. Katengyana obusingye. Abeetsirwe aha bugyenyi bwa Mukama ka n'abahiirwa! Nimureebe Kataama ka Ruhanga, nimureebe oihaho ebibi by'ensi. Ai Mukama, ninshemererwa ku otaaha omwangye, beitu ogira eki waagamba, niinyija kukira. Katushabe. Ai Mukama, itwe abaikisibwa egabo y'oburokozi nitugikusiimira n'emba- nitukusiimira embabazi zaawe. Isakaramentu eri isakaramentu eri otuheeramu amaani tukiri omu nsi kandi tuhisye omu magara agatahwaho. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Mukama abe naimwe. Eiziina rya Mukama rihimbisibwe. Otubangirane Mukama. Omugisha gwa Ruhanga omushoborozi wa byona, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera gubashuumeho kandi gubashagatire hati n'obusingye bwona. Misa yahwa, mugyende mwatumwa. Ab'enshonga z'ekisongo ky'okuhendera misa, please. Maria mama pera, otane o mama, ikwe oteranye na urotaka kwanje. Maria mama pera, otane o mama, ikwe oteranye na urotaka kwanje. Maria, nitanza nitanya, onene mrutiwe, nitachira nitira, mame o Maria, oshakuse Maria, tasaha Maria, onine tashota, mame Mwebare munonga ab'enshongozi. Mbwenu eri izooba ni Sande, kansaba omushomesa oizeteyo ebirango by'obutumwa, then mbagambe ekirakweto. Mwebare munonga. Ebi n'ebirango by'obutumwa aha bwabubangizi parishi abashomesa twine orukiiko ebiro bina by'okwezi okwo kwa kashatu kandi orukiiko rwoza kutandika shaaha ishatu z'omu kasheeshe. Hariho okutandika ekisiibo aha rwakashatu rw'eshabiiju biraza kuba biri ebiro 5 by'okwezi kwa kashatu 2025 kandi okweshabiiju oku kuraza kuza omu mahiika aha bwabubangizi parishi. Kandi nikyo kimwe haraza kuguma habeho okushoma omuhanda gw'omusharaba omu bwire bw'ekisiibo nabwo omu mahiika aha shaaha 9 z'omwazyo. Aha bwanyanda hiika ebiro 9 nsande y'omu maisho okwezi kwa kashatu twaza kugiraho okusiima ahabw'okwirukangira enshaho ya hiika kugumizamu na n'okutwara hiika omu maisho. Bwera hiika sande n'okureeta amasharuura n'ahabw'ekyo omushomesa yamanyisa ngu mwena mwije bingi. Inikyagi wa Bubangizi Health Center 3 namanyisa abaine endwara z'amaisho ku abashaho kuruga Mbarara Eye Care Center nibaija kuba nibaragurira endwara z'amaisho aha biro 3 by'okwezi kwa kashatu nyenkyakare. N'ahabw'ekyo okukyebera n'eshiringi 4,000 kandi ebirahuri n'eshiringi 20,000 okutandika shaaha 3 z'omu kasheeshe kuhisa shaaha 11 z'omu mwabazo. Emibazi eri aha mihendo mirungi, mwije mutungye obuheereza burungi. Abarikukiika akakiiko ka PST aha bwabubangizi parishi orukiiko n'ebiro 7 by'okwezi kwa kashatu 2025 kandi orukiiko orwo ruratandika shaaha 3 z'omu kasheeshe. Aha bwa Ryakahimbi parishi misa y'okutandika ekisiibo neeza kutandika shaaha 3 ez'omu kasheeshe. Purakitisi aha bwa kwaya ya St Peters n'orwa kashatu rutari rwa kataano aha bw'omuhanda gw'omusharaba. Abakazi mwena nimumanyisibwa ku orwa mukaaga ebiro 8 by'okwezi kwa kashatu n'ekiro ky'abakazi Women's Day. N'ahabw'ekyo nimumanyisibwa ngu kiryakurizibwa hanu aha parishi aha bwabubangizi parishi. kandi kitandikane na n'ebyegyeso reero na bwanyima kihendere na n'ekitambo kya misa. Byarangwa Chairperson w'abakazi ahabwa Bubangizi Parish. Mwebare kumpurikiza, ebirango ebi naaba nyine byagarukira aha. Webare munonga omushomesa. Nkaanye owaganyirweho munonga omu ofiisi ya Archbishop ekampera fiizi munonga mbwenu eizooba nk'eri nyesiimire kuba ninkura obucweka ihembe kureba ngu ahi niihire haagira ekyagarukaho. Mbwenu munyikirize mbeetere Engineer Dokita Silver Mugisha atusoronzye kurungi kutushoboorora AMDEF na n'ebindi then tutandikireho. Mwebare munonga. Webare munonga mbwenu father wotakufayo kankuhaburemu kakye akantu kakye wanobanza oyanjure abantu abo especially abasirudoti then mbona kukoraki mbona kwija tikiine nshonga. Ok. Omutambizi waitu mukuru Your Grace na n'abasirudoti baawe boona, Right Honourable Speaker kandi owatu honoringa akaija aha mukoro ogu, omugyenyi waitu mukuru King Caesar, munywani waitu munonga, na mwena abari aha, hariho na Reveranda waitu Your Grace, twine Reveranda mpaha owa Kidikonari egi eya Kashenshero. Nanibashaba muteerere omu ngaro munonga. Members of Parliament, ladies and gentlemen. Naaba niinyenda kwongyesereza aha bi Archbishop yaatugambira ebya AMDEF. Eki yaanabagambira ku mutakimanya in summary, yaariyo naabagira ngu n'omuriisa Kwonka eby'okubariisa tabyine kurungi. N'ahabw'ekyo eri izooba yaija ngu mumuheereze ebintu eby'okubariisa kurungi. Kandi nk'oku murikukimanya, Ekelezia ekozire ebintu bingi, yaayombeka amashomero, yaayombeka amarwariro n'ebindi byona nk'oku murikubimanya. Kandi ago amarwariro n'amashomero nigayamba buri omwe weena, tig'Abakaturiki bonka. N'ahabw'ekyo imwe abari aha, nk'oku turi aha twena, Abakristaayo, Abasiraamu, ki, you are in the right place. Ahakuba mwiza aha function y'okuheereza omuriisa ebintu eby'okuza kukora services ezi twena turikuganyirwamu. Mbwenu eki yaanagamba, kuruga kare koona Ekereziya ekaba etunga obuyambi okusinga ebwiha aheeru. Nikyo waanohurira eki yaanayeta okusharuura then tukagaruka tukabuba. Turiyo nitusharuura ebi abaira abajungu baabibire omu mpaha. So naitwe hati ni time yaitu okukora ki? Okububa. Niyo idea egyo. Esente kuriya zikahwayo nk'oku murikuhurira nibagira ngu namuragwa esente ebyabusha bikakora ki? Bikahwayo. Fortunately ebyo ebintu ebyahwireyo kuriya aheeru bikaija byariisa abantu aha harugamu Deputy Speaker ngugu. Harugamu ba Honarebo mbabo. Harugamu King Caesar nawe nigwagwo. Harugamu abasudoti nk'oku turi aha mpa. Hoona amazima Waariisa encwamutwe ekakura ekaba ente nkuru, waaza kugikama kugiihamu amate niguba gwaba omushango? N'ahabw'ekyo hati nikwo kiri kityo, Archdiocese yaitu ya Mbarara neenda kubakorera ebintu bingi erikurabira omuri Muriisa kwonka ebintu by'okubariisa bikozire ki? Tibiriho kurungi. Hati Omuriisa akareeta ekiteekateeko kya AMDEF, Archdiocese of Mbarara Development Foundation. Foundation egyo omurimo gwayo nogw'okuronda ebintu tukayamba aha muriisa akaturiisa kurungi. Kandi nk'oku nabagambira benefits za AMDEF it is they are for everybody by and large. So akakiiko aka kakateebwaho kariho orikukakurira niwe muriisa waitu Archbishop Lambert Bainomugisha natukorera nka patron w'akakiiko ako mumuteerere omu ngaro. Hariho Right Honourable Thomas Tayebwa niwe chairman wa board y'akakiiko ako ya foundation egyo. Right Honourable nayikushaba oyemerere bakuteerere omu ngaro. Ndiyo niinyenda kubashomera akakiiko aka mumanye ngu eki murikuza kuhayo. Tihaine oku kirikubaasa kukozesibwa kubi ahakuba abantu abari aha n'abantu b'enkubito. Vice Chairperson w'akakiiko ako niwe nyowe. Nanyowe nayemerera munteerere omu ngaro. Dokita Silver Mugisha. Kariho Rev. Father Professor Peter Kanyandago ab'okumumanya mumuteerere omu ngaro erizooba tariho. Hariho Father Benedict Njunwoha niwe yabaire ari Treasurer General nawe ni member mumuteerere omu ngaro. Hariho Mister Gilvas Ndyanabo Head of Laity wa Mbarara Archdiocese owundi Vice weye Erizooba tiyaija, kwonka yaahayo okwetonda kwe kandi naabakunda munonga. Nawe mumuteerere omu ngaro. Hariyo Mises Susan Kanyemebwa nawe ni memba. Hariyo Mister Kenneth Mugambe akaba ari Director of Budget omu Ministry of Finance nawe ni memba. Hariho Father Deusdedit Bukenya we ari aha mpaha, Vicar General Emeritus kandi hati niwe arikukurira Caritas omuri Mbarara Archdiocese. and Chairman wa Economic Commission. Hariyo Sister Winfred Tugumisirize nawe ni member. Hariyo Mister Dominic Tumwesigye nawe ni member. Hariyo Dokita Gilbert Gumoshabe namureeba aho nawe ni member, niwe treasurer waitu. Hariyo Rev. Father Zedi Byabashaija nka Executive Secretary waitu nawe ari aha. Ngaruka zaaba ez'amaani ezo. Abayo na Father Manzi ari Treasurer General hati nawe ni member kandi namureeba niko kakiiko ako. Reero omu AMDEF buri mwaka eki ekimwakora nikizaguma nikibaho buri ki? Buri mwaka ku hatariho politics ezi ku affectinga programs kyahizaga kakibaho okwakashatu okwaki? Okurikwija nabwe kwonka nabwe nikibaasa kubaho tokamanya niziba zahwireho. Aha ah nikwo kiragume nikigyenda kityo buri mwaka. Akakiiko ak'okwija kuba nikatebeekanisa nibaija kukabanjurira mpaha AMDEF committee eyaanyu eya mitooma. Kwonka noobaasa kuba memba omu AMDEF egyo egi. Tubateerireho categories kugira ngu buri mwaka iwe noobaasa kusharamu noogira oti ahabwa AMDEF egi, Nyowe ninza kuba memba ogu buri mwaka ngume nimbahereza esente. Membership ziri omu categories ezi. Nka Professor Bwengye nabaasa kusharamu nagira ati nyowe buri mwaka nyenda kuba super platinum member ninza kuguma nimpayo million ikumi buri mwaka. Wakireeba? Ninga shi Ishe Right Honourable Tayebwa nabaasa kugira ati nyowe buri mwaka Niinyenda kuba Platinum member. Niija kuguma nimpayo miriyoni itaano buri mwaka. Aha sente ezo ezi Ruhanga ezi akumpeereza, esente za Ruhanga ninza kuguma niimuhireho miriyoni itaano ninzimuheereza nimba Platinum member. Nainga shi noobaasa kugira oti nyowe niinyenda kuba Diamond member mpeyo miriyoni ishatu buri mwaka. Buri mwaka. Nainga shi ogire oti nyowe niinyenda kuba Gold member. Oheyo miriyoni ibiri buri mwaka tukuregestaringe obe memba wa AMDEF kwonka otari shareholder noba ori memba kuyamba church kugira ngu emirimo ya church ekore ki egyende otagira oti kandi nanye niinyenda kuba shareholder ninga shi obe silver category miriyoni emwe buri mwaka nka RDC nabaasa kugira ati nyowe ah buri mwaka ninza kuguma nimperezayo miriyoni. Ekyo nokibaasa mbwenu bakuhandiike ogwo nitumuhandiika ogwo rdc ninga shi ogire na na omwami Karyeija nk'ogwo agire ati nyowe ninza kuba nka nka gold member chairman waitu Boneza miriyoni ibiri buri mwaka aha sente za Ruhanga oiheho miriyoni ibiri oziheyo omu AMDEF ninga shi ogire iwe ku otagamba waaba Ninga shi ogire oti nyowe ninza kuguma nimpayo emitwaro 50 buri mwaka, egyo ni membership ya Ivory. Ninga shi oti ninza kuguma nimpayo emitwaro 3 buri mwaka, noba waba bronze plus, egyo n'emitwaro engahi? 3. Ninga shi oti ninza kuhayo emitwaro 2 buri mwaka, noba waba bronze. Reero abaana, abaana abo, kandi otakaija kuba ori omushaija mukuru oti nyowe nanyowe niinyenda category y'abaana. Abaana wagira oti wa, wa, noobaasa kutwara category ya super gold oheyo emitwaro ikumi buri mwaka. Kandi omwana okuhayo esente omuzaire we naabaasa kukora ki? kuzimuheerayo amwegyese ekintu kya AMDEF. Nizo categories ezo. Kandi Right Honourable Tayebwa akaba ari chairman waitu wa board of trustees. Hariho na system endiijo nk'egi hati ei turimu egi mpaha. Buri mwaka wobiire otari mu category egi, yonaza kugira oti bamwe bata eki ekinanga AMDEF day ahari obubangizi nyowe ninza kuguma nyize ngire eki nakora ki eki nahayo. Egyo nayo system ekozire ki eriyo. Ezi categories ezi nashoma nobaasa kuhayo nk'omuntu ninga muheyo nka group. Groups zaitu nimuzimanya in the Catholic Church. Nimubaasa kuhayo nka hiika. Mugire ngu itwe nka hiika buri mwaka nitwija kuba gold member miriyoni ibiri. Mugire ngu itwe nka center nituza kuba eki. Mugire ngu itwe nka kwaya nk'oku nayo neyeshongora kurungi egi, nitwija kuguma nitwerundanamu akasente nitube category egi. So nahabwekyo nobaasa kuba member as an individual ninga shi obe member nkaki? Nka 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 group. Eriizooba ninga shi obwire obu egi launch nk'egi mpa ekaba yabaireho Bushenyi, ekaba yabaireho Buhweju, ekaba yabaireho Sheema, ebe yabaireho Sheema, Rwampara, Rubirizi hati turi aha. Nitwija kugyenda omu ma district goona nitugetoroora. Naba ndiyo ningambira Right Honourable Tayebwa nti aba Rubirizi nibo batukirize bakatunga miriyoni 2030 ku twagiireyo tuti. Kandi obwe Rubirizi tihariyo omuntu weena ari aha kakiiko. Mbwenu hati obu twija owa chairman ku turaaze ahansi ya miriyoni bibiri ashatu nitwija kuba twahemurana. Niiza kuba okuhemurana kambagambire. Egyo nayo ni challenge ei nkwenda Karyaija obe taboneza, ku oraaboneze twihayo esente ziri ahansi y'ez'abandi, nooreeba nikiza kuba kyaba ekintu ky'okukora ki? Ky'okuhemurana. So egyo challenge niyo naanimbaheereza kugira ngu mukimanye, mukore esente tukize aho aho. Nikwo ako niyo AMDEF egyo ei naanyenda kubashoboorora. Eki naanyenda kubashoboororaho ekindi ni orukiiko nanka Archbishop akateekamu idea endiijo yaagira ngu itwe vicariate nka eya Bushenyi Kanyanjura Episcopal Vicar waitu Father Turinomujuni erikwebemberwa omushaija ogwe Father JB Turinomujuni naabaheereza challenge Akatuheereza challenge. Ahakuba akaba atuura aine ekiteekateeko arikugira ati kahabaho omushanga, preparatory seminary, ei twohererezayo abaana bakatandikira aha P5 bakahika aha P7, bakaba formed, bakagira emicwe, bakaba abantu barungi. Ka hariyo Rwebishuri ahi twohereza abaana ba P5, P6, P7, baboojo bakaba formed bakaba gye. Abaishiki bo omu archdiocese egi baza nkahi? N'ahabw'ekyo ataireho seminaari y'abaishiki eri nk'egyo seminaari omu kooti. Ekirikukorwa aha boojo mishanga na Rwebishuri nayenda kikorwe aha baki? Egyo seminaari bagitaire Kitabi hariya omu ishomero eryabaire ririmu PTC kandi manya ngu PTC gavumenti za PTC ekakora ki? Ekaziihaho. So hariho seminaari yatandikire. Eine abaana 94 already hati, P4 na P5. Right Honourable na Your Grace munyikirize nomanya ekintu kukiba nikitandika kiba kigumirwe, omu sister aija na nabasista be nka babiri ninga bashatu. Ekyo ekituriyo nituza kukora tube nitukikora buri hantu hoona, aija akwate akaibo mumuteremu eishomero eryo rikore ki? Rigyende omu maisho. Sister aija. Right on ahabw'eki tokuza kukizibira eh titwine time kwonka ka aije akwate abakwaya mututeere akeshongoro. Tariho sister Bonnie? Sister abakwaya edakika nka ishatu bakuteeremu akasente tukatware sister Bonnie. Kwaya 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 kwaya. Sister toza hariya za hariya ahansi hariya za hariya. Banza oreete nyowe nkagira ngu ninza kuguma nimbazamu emitwaro ikumi niyo yangye yokuta omu kaibo ako all the time. Haza mwaba nimwenda ngu turakusye mureke ekintu eki tukikoreho mangu. Kiruge aha puroguraamu. Mwebare, mwebare munonga. Mwebare. Mbwenu Your Grace, nimanya ngu ahu tubaire nituba turi hoona, tubaire nitwiguraho fundraising ezi, kandi abari aha mukimanye ngu hati nayenda nimba in charge ahabw'okuba niinye coordinator wa AMDF. Nahabwekyo abari aha boona niinye chief advisor waabo. Niinye ndikubahabura kureeba ebintu oku birikubaasa kugyenda gye. So hati naaza kuhinduraho omu puroguraamu yaabo kakye. Mpinduremu kakye Your Grace, tube nitureka bariya bakingaho. Hati naaba ninkushaba baigureho. Eryo guruupu ey'abantu ab'esente abo baije bakore ki? Baigureho abantu babareebereho, batunge omuhimbo, bakore ki? Baheyo. Niinyenda kweta Honarebo Woman MP wa Mitooma. Kandi ku muraije mutakaaha sipiiki, emikoro yaitu mutagishiisha kuza kuha za sipiiki, imwe mwije muramusyeho abantu kakye, waaba oine eki orikwenda kuhayo okiheyo, then twete Right Honourable Speaker, actually imwe ku muraheze mugyende niinye ndamweyetere yampeereza orusa orwe, then aije atuyambe ku coordinatinga Chief Guest, baarugaho tumanye ngu fundraising yaakora ki? Yaiguraho. Mwije Honarebo Juliet na Honarebo Annet mwena omurundi gumwe. Then ku muramare na Chief Guest muteeze ekishushani na Archbishop then imwe muturoreere turiyo nitukora ebyaitu aha. Bakiriyo nibaija mpaho, bakiriyo nibaija ahabw'enki turiyo nitufundraisinga eriizooba niinyenda kubaha omuhimbo. Tukaikirizana ngu omwaka ogu nangwa n'ogundi ogurakurateho twombeke ekizimbe kihango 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 omu Archdiocese ya Mbarara omuri Mbarara aha Catholic Social Centre. Ekizimbe eki twatungire abapangisa b'okukizamu. Abapangisa baitu twabatungire, n'ahabw'ekyo twine omurimo gw'okwombeka Abapangisa bakataahamu bakatandika bakatuha esente kwonka board ekagira ngu neyenda eteekeho endowment fund ya Archdiocese. Mbwenu esente eziraruga omu, board neija kushutama nereeba oku zikubaasa kuyamba oku establishinga endowment fund ya Archdiocese. Imwe bakireeba mugyende nimwetoroora muhike na kuriya. Mugyende nimwetoroora mubanze aho bakireebe gye omu maisho aho. Ekizimbe ekyo nikiza kutwaraho biriyoni munaana n'ekicweka or there about kandi nitwesiga ngu mwatuyamba tukariisa Archbishop eki ekizimbe omu myaka ebiri nikiba kyahwire twaheza kukitandika. Then nitwenda kutunga esente ezo tukateekaho endowment fund nangwa kyayenda tukaza n'omu assets like fixed assets kwonka baingi nimanya kutugamba nka bonds nimubaasa kutakyetegyereza munonga kwonka n'ahantu ahu orikubaasa kuteeka esente zikakureetera esente ezindi kwonka primarily hati nitwenda kwombeka ekizimbe ekyo. Juliet. Webare munonga Doctor. Your Grace na tiimu yoona ekushagatiire, Right Honourable Deputy Speaker and the guest of honour n'abagyenyi mwena abayetsirwe, abantu mwena omu bitiinisa byanyu naabakiira. Ntakagambire, niinyenda ngu mbanze nshabe my sister Honourable Annet abaramutsyeho, reero ngira ku naagambaho engineer weena ku akahuriire, turi abeebembezi b'abantu buza tutagira ku twagamba, kare webare munonga. Webare my sister Honourable Juliet, your grace right honourable speaker, our chief guest n'omushaija wangye, abantu mwena omu bitiinisa byanyu ba nyabo na ba sebo, Mukama naabakunda. Mukama nabakunda. Mukama waitu asiimwe. Your Grace, twenda kukusiima ahabw'ekitambiro kya misa eki watuheereza. Twenda kukusiima ahabw'oku appreciatinga abakazi ngu they are miracle workers. Thank you so much. Twenda kukusiima ahabw'ekirooto eki oine kandi n'okuronda abaraakirotorere oronzire abantu barungi. Abashaija aba babiri, munyaanyazi sipiika n'omushaija wangye inginiya, Baine sipiidi y'amaani nooreeba oku ariyo naatutwara. Itwe turi abeebembezi b'abantu. Tokahika aha ngu ogambe ogyende just like that. Kwonka mbwenu nitubasiima. They are very positive kandi bo nibabaasa kwimutsya kutambuza orushozi barwihe aha barutware ahandi. They can move mountains ahabw'okuba n'abaikiriza. N'ahabw'ekyo nyowe nindeeba ngu ekyo kyahweire, it is a deal done ahabw'okuba abakyebembeire n'abeebembezi b'ensi yoona. Ensi yoona neebamanya, they have followings, so nitukusiima munonga munonga okuronda abantu abo. Nibo bahikire, mubateerere omu ngaro. In fact nitubaasa kubeeta nka servant leaders ahabw'okuba they have been tested and proved to be good leaders. So nitwenda kukusiima King Omugabe webare okwija nangwa naitwe owaitu omuka Dokita Silver ogu nitumweta Omugabe kwonka aheeru n'omuntu nk'abandi. Mbwenu ekirikushembayo nitwenda kukusiima Right Honourable Speaker, nitwenda kubasiima abanyamitooma ahabw'okutuheereza abeebembezi barungi abarikurangaanwa, mwebare munonga ahabw'okuba itwe Sipiika nyowe na Honourable Juliet we are like sisters aba blood. Naatukunda munonga munonga kandi nitumwesiimisa munonga munonga munonga. N'ahabw'ekyo Juliet ogu aha paramenti bo nibamweta sisita wangye. Yaaba nitushushana tinku. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikukuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waaraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba Director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Sanyu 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 lya kazero tugenda kwevuga ne kazero lino lye sanyu ly'omwaka nyabo ssebo wenywere kazero wangula ebirabo kebera wansi wakasanikira kyolaba kyowangula mulimu pikipiki egaali enkofiira tshirt amuleera ne sente enkalu emotoka toyota pulimo empya ttuku just kunywa kazero Wetabe mu ssanyu ly'omwaka ng'onywa Kazero Kombucha Drink ne Kazero Dawa Tea. Kebera mu kasaanikira ky'osangamu ky'owangula. Musange mu maduuka mu ggwanga lyonna. Just kunywa Kazero. It's happy time. Bathing time. Mpulira bulungi. I feel so nice. Sing cho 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 cho. Again cho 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 cho. Ono ye Kyogero waffe kafulu mu kujjanjaba endwadde ez'ensusu zonna mu bato n'abakulu gamba ng'embalabe, obuwere, ebiguuna. Kyogero Herbal Soap ne Kyogero Herbal Jelly biri mu sayizi ez'enjawulo ennene n'entono. Bisangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Kyogero ly'essuubi ly'ensusu zaffe. Onoonya ekikukyamula embagirawo? Akazannyo ka Spin for Cash kaakano kaguse ku mutimbagano ku nnusu bitaano, lukumi n'enkumi bbiri zokka osobola okucacanca wonna w'oli. Tosigala mabega, weewandiise ku www.nationallottery.go.ug naawe ofune omukisa ogw'okwewangulira kavu wa buwumbi bubiri obwa siringi za Uganda. Kati n'olinda ki? Zanya Spin for Cash wonna w'oli essaawa yonna. Ituba is the proud operator of the Uganda National Lottery. Uganda National Lottery. Dream, play, win. Participants must be 18 years or older. Play responsibly. The Uganda National Lottery is operated by Ituba Uganda and regulated by the National Lotteries and Gaming Regulatory Board. Nga mwebare munonga engineer yuko mumaraho mukama abahe omugisa. Mbwenu obu naaho naaba Ruhanga naakasingye, Right Honourable Tayebwa, Right Honourable Deputy Speaker na ninkushaba ngu oije oheyo naiwe oheyo okuramutsya kwawe, oheyo speech yaawe ah then otwetere omugyenyi mukuru. Muteerere omu ngaro, muteerere omu ngaro. Your Grace, Your Grace, hamwe na n'abakwasa ekitambo kya misa, Sabadiikoni waitu wa Kashenshero, Canon Mubangizi Richard, mukuru wangye His Highness King Caesar Murenga, ba MP bagyenzi bangye kandi His Highness ningira Your Grace ninye nakuhaire ekiro kwonka mbaire nayebirwe so kibaire kyanyebire so His Highness mugambiire ijo hati nawe yandonda nyomwebazo ekiro ati kwonka omukoro gwokanyira nogwa ryari eh nti nkebwa ha so yasimbura twakonfaminga ekiro twakikonfaminga erizo nyekiro shaaha nkiina So yaasimbura shaaha 11 z'akasheeshe, shaaha ishatu yaayampikire. Mbwenu omunywani aso, ogwo ogwe n'omunywani ow'aha rura. Ba MP bagyenzi bangye, RDC waitu omukundwa, Chairman LC5, omujwekyerwa wa Honourable Kahonda, Bukuru Silver, kwaya yaitu n'abantu mwena omu bitiinisa byanyu, tinkwenda kutwara obwire buraingwa. Nashemererwa kureba ngu egi program mukuru wangye Silver, oh Silver, manya hati nyowe mweta mukuru wangye, so obumwe nimba nkwebirwe, Elder waitu Bwengye na muzeeyi wangye muzeeyi Daudi, twinemu deputy RDC waitu omukuru Silver yaija n'omukyara we, na n'abantu mwena omu bitiinisa byanyu. Reka tureke kubitondoora. Ahabw'okuba eriizooba ekyatureeta omukuru wangye Onesimus n'okuronda sente, tikutondoora ebitiinisa. Tikutondoora ebitiinisa. So tinyine speech kureka niinyenda kubanza naakusiima your grace. Eriizooba sermon yaawe yampika hare. Yaaba eri very very deep very obu waaba nooreeba nandi nk'ori aha simu kwonka naaba nimbihandiika aha simu ahabw'okuba ku nkubihandiika aha bupapura obumwe bibura so naaba ni taking a notes eri deep ahabw'okuba yaaba eri in line na n'eki tutwiremu na president waitu ogwo ogwo omuntu ow'enyima ogwo ogwo omuntu ow'enyima. Contribution yeye neha kandi nebaasa kuyamba eta eihanga? Mbwenu imwe abantu abenyima ahabw'okuba mpuriireho abantu abamwe ngu hoona shi president kutayayira abantu omuntu oine embuzi ibiri ngu ogwo oine empunu ishatu? Nibo nka kare akaana aku waagamba akasigazi akaabaire kaine emigaati etaano. Nibo abo abu purezidenti atwire naarambura naahikamu abaine emigaati etaano eyaarugiremu okuriisa abantu boona n'okushaaga ekashaaga. Mbwenu yaatambura gye munonga n'orutaayaayo rwa purezidenti oru rutwiremu naahurira naashemererwa munonga kandi Nagizire ogwo omugisha ahabw'okuba your grace abantu abamwe oku bakuza kutwija oraba yabumba engaro yateekamu yaza aha kiibo yanza yahika aha kisiika ky'akiibo yasindikaho mpora ahabw'okugira ngu ariyo nateekamu ekinushu tari shuwa yakitaragwa aha kinushu ekindi tukamanya eki yatamu. So nahika aha kisiika ayesiigeho mpora, asiige akasente mpora kashuume abe shuwa ngu tikayomba. Yaruga ati nanye natwija omutwaro. Noranga omutima gwenzire kwonka tagizire ki? So message ei Grace, ei His Grace yatuhereza neyokugira ngu niiwe ako ako kakye aku oyine nikabaasa kurugamu ekintu ky'omugasho kihango munonga. Kiriisa abantu. Mbwenu owandeebire ndiyo niinyija kubatizibwa aha, taata akandeeta aha aha piki yeye, ebyo ebiro akaba aine akapiki ka gavumenti. Akapiki ako akaba atakutwikiriza kukaribataho. Eh, ako kapiki ka taata ako niko yaabaire atwara akaba naakakuuma gye akapiki ka gavumenti. Kwonka eryo izooba akampeekaho yandeeta. Kyenda nenda naija nabatizibwa kandi nyowe nkerondera na n'omuzaire wangye taata abu yaabaire nayenda kumpa nkabanga. Nangwa haine ou naaronzire yaamwanga ahabw'okuba nkaba ndonzire omushaija ow'owaitu okwe barikumweta Kinuubi owaabaire ampa ebikwijo ndikushoma Kigarama. Yaagira ngu okay kare yaikiriza tibiijuka ahabw'okuba nawe akampeerezagaho. Ngu Father Bazigambira yaatubatiza aha nangwa Father Bazigambira ogwo akakora omurimo murungi your grace. ogw'okugira abantu baagira amaziina marungi agari abajurizi. Ahabw'okuba bakaakubuuza omwana waamweta oha? Oti naamweta Sharon. Ati Sharon ni mujurizi ki? Oti nibikikubuzabuza. Dinavensi naakubatiza omu iziina rya ki? Omwana oshanga baamweta Purikeria, baamweta Dinavensi. Kyatuma abantu baamanya amaziina ago, kumanya ngu omwana tokumweta eiziina ryo. So ekintu ky'oku niturugamu ekintu ky'amaani Mukama yaatukwatiireho turi abaikiriza kandi tukakora n'amaani. Mbwenu egi parish development model ahabw'okuba itwe hati niyo niyo twesigire munonga. Nambwenu na naareeba deputy speaker wa Mitooma ari aha. Nyomwaza omuntu omwe anteera esimu ngu yaagira ngu aha rufu ogizire ngu abantu batashashura ngu noija kugamba nanye eh? ngu abantu batashashura ngaaha please please ekyo ekyo niinyenda kukikoraho serious ahabw'okuba twashanga omwebembezi oriyo noogambira abantu batashashura nituza kukoma ozibashashurire. I want us to be serious aha puroguramu za gavumenti tutagaruka kugaruka enyima. Rdc niinyenda ebyo ebintu mubicondooze. Hatakagira omwebembezi oba nonda akaruru noyenda ki okagira abantu ngu batashashura ahabw'okuba ezi esente niziza kugaruka omu sacco y'ekyaro abantu abandi bazeeguze. Mwakyenga? Ni sente zaanyu, nitwenda ngu mugaruke muzishashure zize omu nshaho y'omuruka, abandi nabo bakore ki? Bakwateho. Otakazitwara okazirya, okagira oti abeebembezi bagire ngu nibaza kundwanaho. Ngaaha, noija kurwerwanira wenka. Mitooma twine emiruka 77 Your Grace. Buri muruka gwa Mitooma gwatungye milioni 278. 258 sorry 258 buri muruka muri mitooma twahikizemu biliyoni 19 eza parish model kandi ezi sente mu Uganda yoona hati twahiire biliyoni triliyoni ibiri na biliyoni runaana omuri okwo okwakana Nituza kwongyera Okwakataano nituza kwongyera ezindi no Okwakana nituza kwongyera ezindi biliyoni 500. So twakuhika Okwamushanju, Okwamukaaga okurikuhwa nituza kuba twahikize tiririyoni ishatu na biliyoni 300. Kandi nituza kugigumizamu. Kandi obwahati abantu abaatungire abaazitungire cash. Ripoota ei ntungire ijo aha, tubaire twahitsya abantu miriyoni emwe na n'emitwaro ikumi. Kwonka twakuheza Okwamushanju nitubara abantu miriyoni ishatu na n'emitwaro ashatu abarabe baatungire ako akasente. Ekinshemiize, obucweka 62 ahari abo n'abakyara. So abakyara oku bari bo bakukirayo kwija omu diini, kukirayo kuza aha ishomero kureeba abaana baabo, nibo bakirizeyo oku na n'okutwara eza parish modoka nibazikozesa gye. Mbwenu egyo puroguramu yaawe ya kitabi ey'abakyara nitwija kukuhagira. Nyowe ezangye tinkuzireeta omu kiibo aha, aka akiibo noonagamu omutwaro, emitwaro ebiri, hoona shi oryayombeka ryari? Niinyija kuronda entanda nungi ngireete. Ndiyo nimpendera, niinyenda kusiima omukuru Silver. Hati nyowe naagamba bingi ahabw'okuba ndi chairman kandi hati vice wangye yaaba yaagamba, nyowe orikumukiza amaani. Kwonka niwe arikukoraga, ee anyambire munonga niwe akukoraga. So niinyenda kusiima eki ekizimbe eki turiyo nitukora, turiyo nitukora ezi esente ezi turikwenda ngu mutuhe n'ensigo z'okugira ngu dayosizi neija kuhika obwire oshange twaba nitwombeka kandi niyo yaatureetera eby'okwombekyesa. Mwakyenga? So nitwenda ngu mureete ensigo tukwatireho His Grace na team tusige tugyende twombeke tungure ekyanga. Kandi nk'oku baabagambira, itwe noomanya akasente kaitu itwe ku okamuheereza His Grace nikarugamu eky'omugasho, nikakozesibwa gye. So nituza kureeba ngu ako akasente kakozesibwa gye kandi twatereeza. Ekindi n'okubashaba twaza omu sizoni y'akaruuru baana ba maama. Waateerera omuntu akaruuru ahabw'okuba omukristo ari ekifeera, naija kuguma ari ekifeera. Atari mwebembezi naija kuguma atari mwebembezi. Waateerera omuntu akaruuru ahabw'okuba omukristaayo, Okateekateeka ngu egyo egyo akaba ariyo yaaba qualification ya leader waawe? Ohoho. Yaari busha naija kuguma ari busha. Muteerere akaruuru abantu ahabw'okukora. So naabeshengyereza kunu kwonka mitoma atwire gye tari mu by'ediini kandi tuhamire aho. Ni obu of course haine twinemu twinemu abantu abatari gye omu mutwe abakubigyenderaho. Okay? Nabo tibakaaburamu. Hey, mu society nk'egyo tibakaaburamu. Kwonka ruriya rw'omuntu waaba nooteekateeka, eh, oteekateeke ngu omuntu noomuha akaruuru ahabw'ediini, haine ekikuba ekikurimu naiwe. Nooshemereire kuba kuheereza omuntu akaruuru ahabw'okuba ki? Ahabw'okuba omukozi. Kandi aka purezidenti waitu ko, ningira kyo kyahwaire ekya purezidenti waitu. Titurikuza kukikoraho gye? Aha. Then itwe tutsigare itwe abakye ab'ahansi turwanire omu byaitu. Ah. Niinyenda kusiima munyaanyazi Juliet. Your Grace, niinyenda, niinyenda kugamba eki. Ningira hataba ahabwa Juliet ogwo, kuri ntari Deputy Speaker. Ahabw'okuba mbwenu omuntu nikyenda ebintu ebimwe obigambe. Ahabw'okuba entasiimwa ebura owaagira. Ogu munyaanyazi akantandamaho. Kwonka naanye ninza kukujweraho eshagama. Oraakuribate naaba yandibata. Ahabw'okuba hati niinye nyine eibanja. Nyine eibanja. So ku muraareebe naija Ndikubashaba mutakagira ngu kandi shi ngu twena ka nitukunda ngu kandi nyine eibanja ry'okushashura. Kureeta ebi ebi ndikubaasa kureeta aha nimbireeta ahabw'egi position, abantu ba Ruhinda North mukagimpeereza kwonka ku twahikire kuri nayo hakaba hariyo akaruuru k'amaani owampeereire obujurizi ni munyaanyazi ogwo. Jane Otafiire ogwe akantandamaho ahabw'okuba naashutama omu nsi eki akakiiko aku nkurabamu. Nawe ninteekwa kumushashurira eibanja. Honourable Kahonda akanteerera ekikonde. Nteekwa kumushashurira eibanja. So kumura kwonka obwire ku buraahike, ii, hati tukabigiiremu, nituza kwija nitushoboorora abantu nitushuma buri hamwe. Boneza webare kumbonereza buriijo, mwebare munonga kandi really nkaboneza naahurira ngu haine orikukuteganisa. Nawe haine eki arikuba ariho. Eh, Ndagira really, eh, hariho eki arikuba ariho. Eh, Nituza kukutandama. Kandi na Kapoota ahabwa kansara nituza kumuhagira. Ahabw'okuba Kapoota abe kansara murungi, yakora obwa deputy speaker burungi. Tumuhagire, nituza kumuhagira abe kansara, abe deputy speaker, agumizemu. Reero buri omwe agire ki? Buri omwe ekitereere. Ah, Reka tuze aha kwombeka. Tinyenzire, eh, apologies. Nyine apologies z'abantu babiri. Yes, Honourable Kahonda afuna emergency kandi yansindikira message, yanteerera n'esimu kandi yasindika Silver naaza kureeta obutumwa bweye. Nibaza kumuha chance tubuteeke aha. Gen Otafiire, in fact tubaire turi nawe ijo Bushenyi kwonka haine assignment ei mzee yamuhaire kandi akagimuha ndiho. So mbwenu kwonka andaganiise niinye ndaayiheyo omuto. So niinyija kureba ngu contribution yeye naagiihayo ahabw'okuba haihi turi n'omu constituency yeye kandi abaire nayenda ngu akweyakiirire. Yes. Tinyenzire, ahabw'okugira ngu eki n'ekintu kya buri mwaka, tinyenzire kuteganisa abantu baingi. Obwesi hati ningumirwa kweta abantu 500 ngu mwije muntwererere, omuntu akataho miriyoni emwe nki, nyowe hati waaba otakumpa miriyoni ikumi abiri tinkukweta. Tinkwija na n'owaawe kukushaba. So, ahabw'okugira ngu n'ekya buri mwaka naanashoborera chairman, nyine capacity y'okuraisinga billion aha. Kwonka kandi waakureeta aba abantu ogundi omwaka, nooshanga waaguma eh, noobahenda noobahenda. Eky'okureeberaho, mwagamba egyo ekereziya nituza kugyombeka, mutandike, mutandike twije tugyombeke. Ahabw'okuba pa, constituency yangye neekavaringa na parish egyo. So mbwenu nyowe abantu bangye ba Kanyabwanga, weza twayekoramu omurimo turikugyombeka? Eh, so imwe mugire mwatandika. Itwe twije tubashuke ekinuuko ky'esente. Siza nari tusharemu eri izooba tunyiige tubooreke oku eraatandikwe. Maybe ahabw'okuba mpuraningaga na King Siza niwe brother wangye. So, Nitubaasa kuronda oku twapuraninga tutandike. Ningira ekereziya mwaba nimuza kugyombeka nenda nanka nka zingahi? Simenti nka zingahi? Ok, ku muraatandike mwagira ngu ekereziya twatandika kugyombeka, ninza kubateeraho miriyoni igana. Oh, so omukuru bwengye nyowe naabaha entandiko. Eh? Eh, ezo ezo ti nka simenti 3000? Eh, simenti zoona? Eh? Eh, simenti 3000 ninzeeta ninziteeka aha tutandike. So kandi hati mwabura ki kutandika? Kwonka ebya AMDEF byo ninza kuguma nintayo kandi nyine ezi nkuteekayo. Ariko nyowe nimpa zingahe buri mwaka? Miriyoni abiri. Ahabw'okuba omukyara wangye naaha miriyoni ikumi, naanye mpa mpa miriyoni ikumi, so ziba abiri. Then family ya muzeeyi Daudi niwe akweshariramu aine abaana beye. So taata taata yagira ngu Amdef nawe eki family yeye neza kuba neha miriyoni ikumi. Kwonka eshemereire kurenga. Kwonka nituza kushutama tuganire ahabw'okuba Alex wenka ashemereire kuha ikumi. So family ya Banjana ikumi ninkye eshemereire kuba erarenze. Then mutabani wangye Rubanda Mayonza ey'abaana neya zingahe? Emitwaro ikumi. Okay nawe naza Rubanda Mayonza nawe ikumi nagyongyeraho egyo nagibara. Kwonka ery'eri izooba katuze aha ry'eri izooba. Target yangye mbe ndagira nti tuhitsye miriyoni 300 ahabw'okuba orikiriza yaine zingahe? Bibiri eh? Bibiri ashatu. Hoona titukahitsya 300? Nizihika? So hati ka tureebe oku zirahike. Naakubateeraho miriyoni 50 cash. So kwonka ku mbaire niinyija, naagira nti okay, kaagira abu ou naashabaho omwe, Ezi ni miriyoni 50. Ah, banja ngu ezi ni miriyoni 50. So Father Zedi niwe confirminga ni miriyoni 50. Okay? Ah, eh? Ah, ba His Grace mureke kuguma nimubakwasa esente. Baby. Obumwe na n'ebyo ebishushani tibikureebuka gye. Oshanga baija baabatandika ngu uriya nibamuha ebahaasa. Naagira reka tugume tubikorere oku. Tubikorere oku. Grace twege kuguma nitumukwatsa esente naki. Nagambira munywani wangye kandi boss wangye right honourable speaker kandi naninyija so na narabaho namujakuraho miriyoni abiri nazo cash zirahi? Aha ezi ni miriyoni abiri. Now nateera munywani wangye Amos Nzeyi owa Pepsi Hati we tinkumanya mbwenu bye oku yaabiba. Kwonka yangira we naamuheereza akawunti. Agira ngu nyenkyakare naaza kuteeraho miriyoni abiri aha akawunti. Munywani wangye Silver akanteeraho miriyoni itaano National Water aha akawunti zahikire. Kwonka nyine abataireho sente. Kwonka ninza konfaminga nizingahe abo nk'aba UEDCL, aba UCC, so mureebe aha statement, eh? Aha statement. Ezeye wazireebire? Ha, tokukireeba, tokubimanya father. Eh, areke ebyo, eh? Reka tuhweze gye. Ahabw'okuba yangambira esente ezi abaire naabara, haine ezagiireho, zibakagizire, so niinyenda tureebe. Anyway, n'obu zookuba zitakiize niziija. Kwonka yangira ngu ezeye yazitaireho. Miriyoni itaano. Aha. Ah, munywani wangye Jimmy Mugerwa nawe naamuteera naamugira ngu niinyija aha, yangira ngu nyenkyakare nawe nanteeraho miriyoni ikumi. Sorry, tindamanyire obwire. Nkeebwa, nkeebwa naaza omu bindi Your Grace. Eh? Otherwise ahi mba nyijukire nkaba ninza kugira ki? So target yangye niinyenda ngu tukore ki? Tugihise. Kandi hagira ezaburaho nabwe ni stopping up nitugihisa so niteekwa kuhisa 300 ahabw'okuba nenda turuge kunu tusingire. Eh? So hagira ezaburaho ninziteekaho nyenkyakare nitugya ki? Si. Kwonka ntakanyiiza mukuru wangye King Caesar akateekaho ezirarenga n'ezo reka eh, Your Highness ija ija Oyakure abantu kandi entanda yo twiniire. Tihaine omuntu, nimpamya Your Grace, omu bantu abahaire Archdiocese egi sente akikwatsire medal. Webare munonga mukuru wangye. Webare munonga mwene tata. Webare n'okuhagira Ruhanga. Ebi oine byona n'eby'oha? Ekirakirayo n'enki? N'amagara. Waaba otaine amagara, ebi oturikukora tibikaagira ki? So ebintu byona n'eby'oha? Ka tuteere Ruhanga omu ngaro n'akaruru kaingi. Mbwenu Ruhanga yebare kutureetera eizooba tukaba turi naimwe okumugaruriza ebyeye. Tarikuheereza arabiikisa. Tarikugira ki? Tarikubiheereza nakubiikisa ngu obikozese emirimo yeye. Munkwatse nanye nyakiire boona, ninza kukozesa ebigambo bishatu mu protocol, twakiire Ruhanga n'abarikumuheereza, our Your Grace Archbishop Lambert Bainomugisha n'abakushagatiire boona muri egi diocese ya Mbarara. Mubaheereze obugaro bw'amaani kandi katwakiire aba gavumenti. Abakuriirwe na mukama w'eihanga General Yoweri Kaguta Museveni akwatire na Maama Janet boona okuruga aha NC, orukiiko orukuru rwa NRM okuhika ahari LC wanu. Mubahe engaro z'amaani ahabw'okuba ebyo barikukora nabyo barikukora Baraba babihaire ahari Ruhanga. Ruhanga niwe aratoora abagizire ki? Aba abategyeki. Tikwe? Naitwe twena abu Ruhanga yaahaire amagara, ka tweteere omu ngaro Humanity. Mbwenu erizooba nk'oku baagamba, baayegyesa kurungi. Naanenda ngu ogambire mutaahi waawe akuri aha rubaju, naaza kukagamba mu rujungu, ogwo mwene mama akabagambire mu ki? Mu Runyankore nainga mu Rukiga. okagambire akuri ha rubaju. Nikaruga mu Luka, Luka nimumumanya? Chapter 6 verse 38 nikagira ngu eshuura ya shatu na zingahe? Eshuura ya mukaaga orunyiriri rwa shatu na zingahe? Na munaana. Nirugira ngu give. Heereza. Haza oheere kimwe. Give. Ogire ki? Gambira mutaahi waawe oku oraabe Give. Heereza. Give. Rugumizamu rugira ruti, And it will be given to you. Reka kishoboororere kurungi mu Runyankore Rukiga. Nibyija kukugarurirwa nari shi kukugarukira kandi kandi birengeho. Ngu oheereza ogire ki? Gambira mutaahi waawe ori aha orikubaja oti, Heereza. Kandi nibiija kugira ki? Nibiija kukugarukira. Ako ni ka samare k'eby'eri izooba kandi n'omurimo ogu twaza kugira ki? Okukora. Twine yoona kandi akareegyesa mu Proverbs. Proverbs n'enki mu Rukiga? Eh? Enfumu. Haza mugume muhandiike enfumu. Enfumu neegira ngu above all else, haiguru ya byona, tikwe? Guard your heart. Kuuma ki? Kuuma omutima gwawe. For everything you do follows from it. Ngu ahabw'okuba buri kintu kyona eki orakora kiraruga nkahe? Hati mumuteerere omu ngaro. Ebi arikukora byona birikuruga nkahe? Omu mutima gweye. Ebyo bishopu n'abarikuheereza Ruhanga barikukora birikuma mu mutima guha? Nk'abafaatha okwesharamu ati nyowe tindikuza kutaasa kandi empangare n'enki zoona zijwire mu nsi ati naaza kukorera ki? Ebyo nikiruga nkahe? So mwaba murikuheereza Kibaruge ha ki? Otagira nk'oku baagamba oti niine eky'okuheereza kandi toriire kwe. Hariho ariire kwe erizooba, waakwata n'obwo waakora eki bareeta okarya ekiro kimwe muri erizooba ekindi okakigaruriza oha? Ruhanga. Tikwe? Mbwenu ntakagiire ha kyo Kindeetsire, kamanze mbanjurire otuntu tukye totukozire hanuya ebyo Ruhanga atukozesize muri eki kyanga kyagira ki? Kya mitooma. Eky'okubanza, amazire na mwene maama ogu turakora hamwe emyaka mingi. Kwonka ku yagizire ngu nayenda kwemerera, tukaija hanuya twayesharinga twagira ngu hatagira owagira ki? Hatagira owaamugambaho, Ruhanga nawe yaagira ki? Yaakiikiriza, yaaba MP. Ku yaagizire ngu naayenda kuba owa Deputy Sipiika, twena nk'oku baagamba turi baingi, turi ki? Turi baingi. Baagira ngu tihagira owaagira ki? Owaamugambaho. Hatiiya ni Deputy ki? Hati obu agiire hare, agiire nkahi? Agiire hare muri egi wiiki bamuhaire obukama obw'ensi yoona obw'Abafirika n'abajungu. Obu nakigamba mu rujungu arakurira ekyo bariita ni President of the Organization of Africans, Caribbeans and Pacific States Parliamentary Association and Co-President Assembly, Parliamentary Assembly and Co-President of Europe Union Joint Assembly. Mbwenu imwe mu tinamanya kukishobora mu Runyankore kwonka ekyo ndabagambira ni kihango. Ni kihango. Gambira mutaahi waawe ngu niki? Ni kihango. Ni kiki? Haza hakaija omuntu aha akeekoraho ngu nimwenda kumwiha mu bwa MP, naanye ndaza kumuribata. Ahabw'okuba Ruhanga baatugambiire ngu embibo enungi erugaga mu kiti ki? Hati akaruga aha kiti kirungi yaaba embibo nungi hati arikuza kubakwatira ensi yoona kandi mu rujungu baragira ngu charity begins where? Eh, natandikira nkahe? Tiwahurira bagira ngu egi yo eyaziire ezindi zoona ngu mbwenu eri aho eri nk'enfuuzi tiyagitaho miriyoni igana Obugaro buri nkahe? So ekyo nikyo twabandize kukora muri Mutooma n'abandi boona turabahagira, aba kunu n'abu yaagambiire na Annet turamuhagira, Mugisha turabahagira munonga ahabw'okuba barakora kurungi. Ekyakabiri ekyo twakozire hanu Hakaba hariho esaako baragyeta ni Ruhinda ki? Ruhinda North Women Saako. Omukyara ari nkahe? Aragikurira. Narongo ariho? Tariho. Kwonka egyo saako arikundeeta ekaba eriho miriyoni ibiri. Yaagira ati kwonka aba bakyara baitu tubakore ki? Naabateeraho miriyoni igana. Nangwa banka ekamanza yaakompureyininga yaazibiima. Bari imwe muturaga mwine miriyoni ibiri igana zagira ki? Zaruga nkahe? Nkabanza naha obuha obujurizi mubuhandiike. Kwonka nimbasiima ahabw'okuba tukaguma turongyeramu nawe arongyeramu hati bakozire omurimo muhango hati baine biriyoni ibiri. Mubateerere omu ngaro z'amaani. Ekintu nabo bakikora ki? Bakikora kihango. Obwe Tukoziremu ogundi murimo mukaba mutaine esimu zitarakwata gye twabateraho omurongoti gwa miriyoni runana guriyo nigukora. Esimu tiziri gye? Aha obwo aga turakwasa na Amuda ya Kampala. Mu Amuda ya Kampala ningira twahikizemu miriyoni bitano. Obu na hatiiya bariyo nibatubanja nka miriyoni bibiri-ana. Naabagira ngu ebaruwa bagihandiike bagihe mwene maama niwe aramanya oku ziriija jubajuba. Ohuriire? Sente Joseph, Bishop late Bishop akanteerera esimu ndi Buraaya barenda esente z'okuha National Council of Higher Education bataziine kugira ngu baregisitaringe Saint Joseph. Hariho procedure ebyo bareeta emitendera y'okugira ki? Kurabamu. Nka ndi London naamugambira nti tutagira eki waagamba nkabateraho miriyoni ataano hati Saint Joseph eriyo neegira ki? Eriyo neekora. Hanu hariho ekindi eki tukozire ky'amaani. Tukikozire mu ihanga ryona kwonka kukira na hanu. Egi mitooma tumazire kugitureyiningira ba dokita barengire nkaaga. Ba dokita abatendeka abarabajanjaba hatiya buri health center nka tu mushemereire kuba mwine dokita abo nkozire na mwene mama. Kwonka hariho n'abandi ba lawyer, ba accountant boona turikwegyesa. Ebintu t'ebyaitu n'eby'oha? N'ebya Ruhanga. Obwo ndahendera erizooba harimu n'ebindi bingi naihamu ebihango. Tikwe? Naihamu eki? Ebihango. Erizooba bandeeta aha kintu kya Mitooma Amuda. Mwine branch Kampala na hanuya hariho eki? Eno ni AMUDEF. Egi ni AMUDEF Foundation ya Mbarara Diocese. Tikwe? Obwo nayo turenda kuzamu tugihagire. Hati egi AMUDEF nk'oku babagambira turaba turakora bingi kwonka ku nareebire omu diary nyomwebazo nareeba ngu nyine commitment hanu nka ki? Nka chief guest. Namuteerera we yari omu bindi nawe atarakwata n'amasimu. So nasharamu nyekiro yangambira ati n'erizooba na niimuka aha shaaha 11 n'edakiika 15, of course nyowe nyine emotoka eragyenda nk'enyonyi, Ruhanga we akandaba nkyazaaribwa, twaba twahikire hanuya mu shaaha ina. Ndikurya nanywera breakfast oweye. So ni nantaracenga n'ekiri kugyenda mu maisho. Kwonka hatiya nagira ki? Nakikyenga. Kwonka aho omwami naaza nagyenda ayeteekateekire. Tikwe? So mbwenu obwo eri foundation nitwe tuziine. Owaitu Kabale Diocese egiraga foundation kandi turatamu esente zihikire, twombekire za Centenary Bank, twombekire ebizimbe omu Kabale town, tutandikire university Saint Aloysius, turikukorera kimwe nk'oku Saint Ignatius. Nk'oku baba bagambire abajungu tibakyaretaga esente muki? Mu Africa n'okwekoramu ki? Omurimo. Mbwenu ka nyekoremu omurimo gwa hanu, naanye muri egi foundation ndaza kutamu miriyoni igana. Kandi nka chief guest miriyoni igana kwonka tinazireeta zoona, Naareetaho otukye otu naanyine mu kabadi, ndaba ntwine mu sente z'abajungu, timbikaga mu za Uganda. Hatiya naasikaho hanu emitwaro ebiri ya doora, miriyoni nshanju n'ina, haraza kusigarayo 26, mwene mama aryazireeta. So nikyo ekyo. Hatiiya obwo baagira ngu mwahanuya mwabaire enfuuzi, obwo yaagura simenti imwe mwaza kutaho amatafaari. Tikwe? Mwombeke ekereziya, nyowe ndyagishakaara yoona. Kandi ekyo naakimanya, nibyo tukoraga munonga eby'okushakaara. Eya Rukungiri tukagishakaara, eya Bakabare tukazishakaara, ekanisa mpango nizo turenda kugira ki? N'ekereziya turazishakaara ahabw'okuba muri kuzaara. Mutombeka ekereziya nkye, mwamara emyaka etaano abantu bakabura ah'okugira ki? Mwombeke rubara, baragyeta ki? Mwombeke mpango eraheesa ekitiinisa Ruhanga, tikwe? Mutaza kutandika ka foundation kari aho muronde architecture ebyo byona mwine n'eitaka erazamu nk'abantu at least nk'omutwaro. Hati shi kariyo it is the mother what? Hatiiya maama yaarya aho iwe oravuga oriyo orikuvuga Benz iwe noza kumukorera Toyota? Ingaha mukore Kereziya mpango. Empango eraheesa ki? Ekitiinisa Ruhanga. Tikwe? Obwo ndiyo nimpeza, ka nsiime n'abaakwaya. Abaakwaya erizooba mweshongora gye. Ruhanga naagamba, waaba ori ahantu barikweshongora, Ruhanga naahurira juba. Naahurira ki? Naimwe ka mbateeremu ka miriyoni. Mwije muzakiire, ndazibaha mu sente, oramanya nandaruga aheeru, ndaba nyine ez'aheeru. Nyowe mbiikaga aheeru, Ruhanga arambikirisa aheeru, ati kwata miriyoni yaanyu, hati mutandike ka saako, mutazirya. Mutandike ka saako, egyo ni nka miriyoni ya PDM, mutandike akantu turaza kuguma nitutamu. Tikwe? Naahuriire n'abasisita nandikuyomba na mwene maawe ku baataha akeebo k'abasisita Yatandika kuyomba hati erizooba naaza kumufayininga araza kubateeramu ba sister 10,000,000 namuha fayini ahabw'okuba aba sister amashengyesho nimugamanya nimugeeta ki hari eshaara zo barashaba aba sister nyowe namureeba ndateera amaju ki hansi Naanye ndaza kubateeramu 10,000,000. Haza mubihandiike, murikubihandiika kwonka ez'abasisita n'ez'abasisita, eza kwaya mwe mutandike saako turi mwareebire ey'abakazi ba ba nani ba ba mitooma egire 2 billion. Esente zangye ziine omugisha, t'ezangye n'eza Ruhanga, n'eyaanyu neebaasa kwekwata muri biriyoni. Mutandike kusha. Tikwe? Mugire ki? Mutandike. Ebindi ebya politics tinkabigiiremu kwonka yaaba yaabigambiire nanye ninyongyeraho eraka arakora munonga. n'aba aba hanu especially omukyara Juliet, Juliet agasha agaki mumutema amaani g'amaani honorable Annet muzeeyo mumurondere akaruuru nitwenda tiimu egire ki egaruke egaruke etukorere etukorere ebirungi kandi kandi ekyo ndabakundira barakorera na Ruhanga tikwe wahurira nk'ezo sente zoona zeyatiire mu bubinja bwanyu mu parish mu muki murazeta ki parishes ekyo kirakorwa omuntu arakunda ki Ruhanga. Mbwenu ninyenda kubasimba ndahereza aha mwebare kukunda Ruhanga, mwebare kukunda kereziya, kandi mwebare okunda gavumenti. Mwebare munonga, Ruhanga asiimwe. Webare munonga mukuru wange, reka tumwongere engaro nungi. Reka tumwongere engaro nungi. Konka ati abagabe nyonka ntakumanya nibakora enshobe, enshobe ei yakora yantera fayini ngi. So, na namugambye nyowe tinkuteeka omu kiibo, tikugira ngu nanyangye kuteeramu abasisita. Konka nagira ati tinkuteeka omu kiibo, hati nteme omutwaro, nteme ebiri. Nindeeta eshaho nungi ngireetera His Grace. Ehamire. So ezo ezi ikumi ezi wanteera nka fayini, ezo ezo ninza kuzigaita aha shaho yangye ei nanenda kure. Konka ekyakabiri nanye ninyenda kumuteera fayini, mazima omugabe taraha miliyoni ikumi abasisita kandi yabagambaho ebi birungi. So abasisita araza kubaha omutwaro gwa doora. Araza kubaha omutwaro gwa doora, ahabw'okuba niinyenda manya hiziri, your grace otati. Niinyenda azibiike ezeye. So, omutwaro gwa doora ni miliyoni ashatu na mushanju. So naza kubaha miliyoni 37. Kambe ndi kusiima again, mwebare kutwizisa ekintu ky'ekereziya eki. Munyanyazi Juliet webare kukitwizisa. Ahabw'okuba otakinyuzisa nyowe na ntakijukire eky'ekereziya kutaba ki? Kutaba nk'okweri. So nituza kwija hati mwafuna amabaati okushakara, mwafuna simenti, mureke tukore ki? Diocese eine architect ningira aija atuyambe, tereeza ekintu. Your Grace kateeze ekishushani. Naneebwa akantu kakye kambagambire okwo turikwombeka kereziya owaitu. Hati nye nyine nk'emisiri mingi erimu emiti. Mwaza kutandika kwombeka kereziya, nyowe ndabagambira barondemu ebiti bihango birakira nk'ekyo. Bagyenda babitema bakoramu embaaho bazibiika. Ku murikwombeka zibe ziragira ki? Zirooma. Hati nk'abantu bari aha mwena abaine emiti mihango, buri omwe yagaba ekiti kimwe, kandi oijuke ekiti kirakura, tiiwe orikukiha omushana, tiiwe orikukiha enjura, tihaine efumbire ei otairemu, byona n'ebyoha. Embeho yo kiri kunywa yoona n'eya Ruhanga. Okwata omu ihamba ryawe okaihamu nk'ebiti bishatu, bina, bitaano, okabiha egi hari baragyeta kereziya nibagyeta ki? Bubangizi. Aho murangusya ebintu, esente z'okugura embaaho aho naho ziraba zagira ki? Zarugaho. Itwe nitugura akooma k'okuzishara, nitugura nk'obwoma bubiri, bagyenda bashara ebiti. Naho nyowe ndabagambira bashare babimaremu, ahabw'okuba Ruhanga nibiza kugira ki? Nibigaruka bikura, ahobwo biba na bihango, osanga ekyazaara bitaano kibire kiri ki? Kimwe. Aha, ekindi, abaine eitaka rirarugamu amatafaari, heereza eitaka, niiwe waakozire eitaka. Eitaka n'erya Ruhanga. Waayihaho, tokaayihaho, n'obu ekereziya yaaba abantu 20,000, tokaayihaho eitaka roore zirakira 200 bakoremu amatafaari. Ohuriire? So, mwege kugaba. Mwege kugira ki? Muheereze ebyo Ruhanga yaabahaire. Nikwo turikukora kwangusya, kwangusya. Ahabw'okuba mukoraga bajeti mpango, abantu bakigireeba birema, batiina. Bagira ki? Mukozese ebiri omu nsi. Mwebare munonga. Mwebare munonga. Otyo bamba amara kuteza ekishushane eminyeeto ya kidayisisi ya Mbarara Right Honourable ei waahwereire okutwara Hoima ekuteebenkanisiize akantu karungi kuheereza ekihembo ahabw'okugihwera okuhika omu dayisisi ya Hoima. Webare munonga ahabw'okuba nk'eminyeeto ya kidayisisi Right Honourable akateereza miriyoni ikumi zitaakora nka turansipoota ahabw'okuza Hoima dayisisi tukeeteerana n'eminyeeto y'eihanga ryona. Munyikirize mbanjurire media houses eziri aha ezimwe turi live nka Tayari West TV turiho bariyo nibatureeba, twine Radio Maria turi aha mbiho, twine Voice of Ruhinda nayo turi aha mbiho, aha hariho UBC, hariho TV West, hariho na Mukiga Online TV naho turiho. Haza abo abariyo nibenda kugira oku baaba naitwe bakakwatanisa naitwe omu bi turiyo nitukora ahabwa Amdef Foundation omu Centenary twinemu akawunti ni ishatu emwe ziro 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 emwe ziro munaana mukaaga ziro ina. Abari aha rediyo reka ngibagarukiremu ishatu emwe ziro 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 emwe ziro munaana mukaaga ziro ina Amdef Foundation Centenary Bank. Nimubaasa kukwatanisa na naitwe mukuzirabya okwo. Nimwebare munonga mbwenu hati. Hati naninshaba ngu quickly tugyende ahabw'okuba Sipiika na guruupu ye baatutsigira toto ya miriyoni 25. Kandi yangira ngu mbashabe ngu nayenda mwongyereho zirenga ahari miriyoni 3. N'ahabw'ekyo tutakushiisha bwire, naninshaba ngu tuze omu puroguraamu egyo Father eya fundraising erikukurataho. Naanye ntakushiisha bwire, naninshaba Diini Kandi bwana mukuru wa parish egi oize otwebembere twigure otutandikane n'ekya parish. Mwebare munonga. Niinyenda kusiima abasaserdooti abarikutuura kandi bakakora omuri Mitooma ahabw'okukwatanisa nk'eka emwe kandi ninshaba ba bwana mukuru bairire aha tuheereze eki twine. Itwe nk'ahabw'abubangizi, Chairman Parish Council ari aha, k'abaheerezeyo ekitutebeekaniise. Webare bwana mukuru your grace nitwakiira kandi na clergy yoona abagyenyi bakuru nimwe nitubakiira. Itwe nk'ababubangizi abakiristo bangye tugyerizeho your grace na n'amaani twakurundanira miriyoni 17 n'emitwaro 32 na n'enkumi ishatu kandi zahikire akawunti. Reero kandi naanye nk'omuntu chairman wa parish council na na family yangye naitwe twakuheereza emitwaro 20. Webare ahabwa parish y'ababangizi tinkakora nyenka ka nyakiire Father mugyenzi wangye abeyanjurire. Naanye nk'orikutuura na Father Frank ninza kutayo emitwaro 20. Webare Father. Banyeta Father Wilbrod Barigye Kaduuka. Webare Father ahabw'omuganda ogwe. Eine banywani bangye abu ntereireho hamwe n'aba family yaitu turundaine emitwaro 50 eri aha. Nibanyeta Father Babisiima Deusdedit, Bwana Mukuru wa Nyakishojwa Parish. Aha bw'omukoro ogu Amdef Nyakishojwa Parish turundaine miriyoni 20 emitwaro 6 kashanju na 5. Father Mugiga John Leonard, Bwana mukuru wa Mutara Parish, eh, akasente aka karugire omu bakristo b'ahansi kandi nk'oku turiyo nitutandika twine amatsiko mingi ngu omurundi ogundi turaba turi omu bukadde bwingi. 3,200,000 kandi omwami Arthur Kazoora yampa cheeki ya 2,000,000 ngu ngiteyo ahabw'okuba mbaire mwesire. Webare. Father Augustus ou nkukora nawe ija bakureebe. Ndi Father Augustus Muheereza, omuhwezi wa Bwana Mukuru ahabwa Mutara. Ninkora na na Father Leonard Kamukama ahabwa Nyakishojwa Parish. Ija hanu. Hamwe na n'omudiikoni Gerard Kagaba. Itwe turi enkwatangabo ishatu. Kandi hanu hariho na na chairperson wa parish yitu, Ishaba Kristo, Mister Mbiine Bernard. Hariho na na chairperson Amuda, Your Grace, nawe n'omukristo wangye. Mister Chris, Chris ija hanu. Mister Chris Gumisiriza n'omukristo wa Nyakishojwa Parish. Your Grace, Chris Gumisiriza, Emanzi ya Ruhinda, Nyakishojwa Parish, chairperson wa Amuda, ahabwa eri izooba omuri Mitooma buri mwaka ninza kuza kategore eya 3,000,000 nziine aha kashi. Kandi nka Kampala nk'okukimanya 5,000,000 buri mwaka. Hariyo abandi? Ishabarisa rya Kahimbi Parish ebaase okurundanayo 5,000,000. Father Anthony Tumwebaze kandi nkituurayo nyenka. Your Grace, ndi Father Emmanuel Biinomugisha, ndikuruga omu parish ya Kigarama nka Bwana Mukuru, ninkorayo na Father wangye ogu. Father Max Mubangizi. Na Father ondiijo ogu. Father Nicholas Asingwire. Twine Chairman wa Parish Council, abashomesa baitu manzi mwemerere, Your Grace abareebe bokuruga Kigarama, abazurundaine nibwabo. Itwe twazireeta, buri muntu azireebe ziri aha. Turundaine 205,000,000 cash. Ishomero ryangye rya Saint Benedict Vocational Secondary School Nyakasiro, twongyereho 10, atyo chairman zirete. Saint Benedict Vocational Secondary School etwire 1,225,000. Kandi secondary school ya Kasasa, Kasasa ahansi okwo etwire 1,000,000, nayo twayongyeraho aho. Headmaster wa Kigarama Rinka yananda kuzireetera izooba. Ezirete tuziteho accountability YouTube yaho. So chairman Parish Council ni Uganda. Your Grace, nyowe banyeta Tumwekwase Moses. Ninye chairman wa Parish Council kandi ndi na speaker w'ishengero bya Mitooma. So webare munonga norimanya itwe Kigarama tukaba abahigwa emigisha yitu bire twine njiji mwareba nko kutwabongereraho. Mbwenu mwebare kutuzara abanyabubangizi kandi Your Grace omu ishengero rya Mitooma nyine muba member abandonzire kuba speaker na nishaba ngu bemerere Honorable Nyamwire ogu no wakashenshoro niwe tweta majegere nkanabanja. Na Honorable Senate na Deputy Speaker na Chairman LC5 wa district abo nibo nkora nabo kandi n'abakozi barungi munonga. Chairman wa Kigarama yongyera aha contribution yaitu ya 20,000,000. Headmaster. Webale chairman wa parish council, Your Grace the Archbishop, nibanyeta Byomukama Dominic Tiberius, ninye headmaster wa Kigarama omusya, kandi nka Kigarama nka secondary barundiine 90,000, kandi nyowe nka headmaster Your Grace nakuteera 30,000. Zoona zakora 1,020,000. Mwebale munonga. Webale headmaster wa Kigarama, mwongyere obugaro. So Kigarama parish omu bakristu Your Grace tube twihiremu 20,500,000. Hati twagaitaho egi 1,000,000 eya Kigarama. Emwe abiri. So totoro aba Kigarama parish twarundana 21,700,000. Na naizisha wa speaker waziteekaho 10,000 niyo 21,800,000. Mwebale munonga. Nayebwa okwanjura headmaster w'ishomero ryaitu Nyakishojwa Senior Secondary School, ija hanu oyemurikire His Grace. Your Grace the Archbishop, izina ryanje ndi Agaba Edward, kandi ndi head teacher bwa Nyakishojwa Secondary School, kandi treasurer wa parish egi. Aha bwa Nyakishojwa Secondary School nitu Your Grace turundine 1,000,000 nagireta, kandi natungira omugisha ogu nagwe kangwe yambise mpenderere kimwe Your Grace, nija n'omubigere bya muramu wanje nibamweta Tusiime Florence. N'omukristo witu wa Bangizi natuteera ekiganja kihango, ariyo natwombekera ekereziya Butembe hiika, kandi erikache kwa ahabwa hati tiyabaasa kweberaho, ariyo nayitebeekanisa kuzaara, nibamutebeekanisa kumushemeza Kisiizi Hospital. Yanshaba ngu nkushabe ngu omushabire omugisha kugira ngu azaare gye. Omukyaro ogu Your Grace yampa obutumwa bwawe, transport yawe erakurete nerakugarureyo ya 5,000,000. Nzizi nzinaha unyikirize Your Grace Chancellor nga bwana mukuru witu Nasimu. Munkirize ntwara omugisha ogu kwepanka ahabwo kuba member of parliament wa Ruhinda South Honorable Donozio Kahonda n'umukristo wa Nyakishojwa Parish, kandi aha narebaho omujwekyerwa we mwene kankushabe omumani gawe, kandi nk'omuntu owajwekyera omuntu ogwo member wa of parliament Ruhinda South niweija hano oyemurikira omuriisa. Webale Father, Your Grace, leaders abandi abari aha na buri omwe omu kitiinisa kye. Nyowe ndi Kada Silva Tusingwire, nigo mazina gangye, ndi political assistant wa Honorable Retired Captain Dononzio Mugabe Kahonda. Akabeera ari aha konka yageraho commitments ezindi zamutwara, kandi Right Honorable Deputy Speaker nazimanya, mbwenu yasharamu okunyohereza kwija kumujwekyera. Yampereza 2,000,000 kashi nanye nazireta. N'ebyo ninshaba Mukama abampera omugisha. Your Grace twineho aho omuntu mukuru munonga, omuntu arikukurira UBTEB, UBTEB Onesimus Oyesigye, ogwo omushaija niinye chairman wa board we. Mbwenu naninyenda aije aha anshwaze, ahe esente zitakumpikamu ahakuba niwe arikuba naturepresentinga nk'ekitongore ekyo ati eki bakweta UVTAB, Uganda Vocational and Technical Assess, is it? And Assessment Board. Webale munonga your grace protocol yoona nituza kukozesa ei abandi bakozesa. Ah, ninye Oyesigye Onesimus ndi owa wagyeta Sikariote? I'm an accountant, I'm a CPA. So, Sikariota, nantakukimanya ekyo. Kwonka ekikuru munonga, egi ni parish ei naakuriiremu. Abasaserdooti boona nk'oku waabagamba amaziina, nkabaheereza. Kuruga ahari Father Ranoyo mpaka, kaabe Fitizi, kaabe oha, nkaba ndiho aha. Kwonka ekikuru munonga, niinye ndikukurira ekitongore eki barikweta Uganda, Uganda Vocational and Technical Assessment Board. Nibwo tugihindwire eiziina, Purezidenti akasayininga ekiragiro omu wiiki ehweire. Ku wangambiire, wankaba nayoherize ezindi sente aha launch, aha launch, mukama wangye akangambira niijeyo, tinaija, that very day nkarwara. For the first time in 59 years nkaza aha drip. Kwonka mbwenu ninsiima mukama ngu nkakira. That very night nkagaruka nakira. So nayoherezayo emiliyoni itaano. So ku namanyire omukoro ogu naaza omu bakozi bagyenzi bangye twarundaana sente nizo nareeta aha. Twareeta miliyoni ikumi tuziine aha. Ningira ezo mukama wangye tizibura. Ningira nabaasa kugira ngu zaaba nkye ziri aha twazireeta aha. Kwonka kandi nk'oku waagamba, naanye ka nkuteerere omuranga, waagamba aha kigambo ky'okusiga okakora ekintu eki abandi bantu bareeba. Ninduga rya Kahimbi Parish, Katunda Centre. Omuriisa nitwombeka ekereziya Katunda mpango munonga y'amaani. Mbwenu naanye naakurarika ngu oije oije nk'oku Jesus Christ yaaburesingire ebyenyanja bishatu, oije otuburesingire twatwaheza. Nteekateeka okwezi kwa mwenda nituza kuba nituheza, niinyija kwija omu ofiisi tukore appointment, nikyo naakushaba. Mwebare munonga abanyabubandizi, mwebare kutworora, mwebare kutwegyesa ediini. Ediini yoona ei nyine yoona nkagyegyera. Okatuheereza omu kasheeshe aha ninga twijaho Sunday. Webare munonga engineer okumpereza omugisha ogu. Mwebare munonga ahi twahika tuhika nitufunza enjura mutafayo obundi aha shwenkuru akasiga yandaga mbwenu naza kweta omwami ooh kambe mpereze father ngire. Omu parish yaitu ya Mutara twinemu amashomero. Head teacher wa St Noha nimanya ngu ori aha, ija niiwe ohereze ekyawe ahabw'okuba tugizire ngu okyeretere. Na ba head teachers ab'ama primary gaitu twine ama primary atano, mwije aha mukihereze omu bugufu. Mwebare munonga. Nyine abu naareeba aha baro. Itwe tugizire ngu bakyereetere twangye kukirundaana aha ky'Omukristo wa buriijo. Your Grace, protocol observed, Turyakira Charles nigo maziina. Headmaster wa Saint Noah Secondary School Mutara. Nk'eishomero milioni emwe n'ekicweka. Eza headmaster emitwaro 50. Ezo nizo milioni ibiri. Mukama abaheereze omugisha. Your Grace, ndi Barigye John, Headmaster Bubangi Secondary School. Ku nshutamire n'abu ndikukora nabo, twarundaana miriyoni emwe n'ekicweka eri hanuya. Kandi abasiniya, abasiniya nibakunda munonga, nambwenu bambe nabo bakwekwasize egye ebahasa kwonka enjara yabaita bagyenda. Kwonka nabo berundaine okwabo, barundaana emitwaro 275. Abasiniya b'ababangisi. Kandi naanye nk'omuntu Aha murango ogu na na family yangye, omukyara wangye yari aho tinkumanya ebi yagyenzire, Your Grace nituza kuteeraho emitwaro 50 nazo ziri hanu ya cash. Your Grace, protocol observed, nibanyeta Alex Byaruhanga kandi ndi head teacher wa Nkinga Vocational Secondary School neshangwa omuri Ryakahimbi. Nka Nkinga Secondary School nitwija kurondayo miriyoni emwe ahabw'omurango ogu kandi eriizooba nanye naretaho emitwaro 30. Your Grace, nibanyeta Katushabe Emmanuel, ndi head teacher wa Mutara Central Primary School, nanye niija n'omuganda gw'emitwaro 10. Kandi kandi hariho head teacher wa Shitwe Primary School arwire yampa omuganda gw'emitwaro 5 nagwo ngwinaha. Your Grace, protocol observed, nibanyeta Bernard Zimbyemire, head teacher wa Furuma Primary School, kandi nanye niija n'emitwaro 5. Webare Your Grace, nibanyeta Twinamasiko Gregory, head teacher wa Nyakita Primary School, twija n'emitwaro 10 Your Grace. Your Grace, nibanyeta Tumwebaze Edith, ni teacher wa Ruiz Primary School, ishomero ryahereza emitwaro 5. Kandi nyowe nk'omuntu nahereza emitwaro 10. Webare munonga. Your Grace, ndiko Rugendo Placidia, head teacher wa St. Paul SS Rwempungu, omuri Bubangizi Parish. Abashomesa n'abeegi barundana emitwaro 64, 45, kandi naye nakuletera emitwaro 10. Hariho omuntu bagira ngu unyete aija yemuruka Alex wa hardware ora cash ngu izina rye ni cash, nabo cyo bagira ngu nkwete ngozo mu category yanjye ya miliyoni 10 buri mwaka, mbwene yija ijore akwa nindeba trailers nibibambirabaho byine hardware byine ki ija ija Alex. Kai. Mwije, mwije, mwije. Your Grace, n'omukuru Dr. Silva, category egyo nagihurira, konka nka cash general hardware tuza kuronda miliyoni 5. Webare naho wagezeho. Otyo mwebare munonga. Baityaza mukiryaha. Oh, wonderful. Atandika. Your Grace, nabanyita Kinyata Lawrence, head teacher wa Rwentoche Primary School ya Kahim Parish, kandi ijana n'imitwaro 20 nshendekereza na bwana mukuru wanje. Mwebare. Your Grace, amazina Businja Adriano, head teacher Rwempungu Primary School, twarite emitwaro 25. Your Grace, Kembabazi Oliver, head teacher Karoza Primary School, nanye nareta emitwaro 10. Mwikaha then kugambo zo kubakwandika je. Your Grace, ndi turyamureba James, head teacher Nkinga Primary School, nareta emitwaro 30. Your Grace, nditugume Justus, kandi nazwekera abarasha ba Jacinta ahabwakira Primary School, kandi yampereza emitwaro 10. Mwene batyazana nibashaba nako kache. Your Grace aro DO wa Mutoma District kandi yaine ndizo commitment mwene nibashaba agire ki yagamba then agende. Your Grace, n'enju y'abaheereza bwena katunga okumanyisibwa ahabw'omukoro ogwo from Reverend Father Frank, nanye hururu kungihuriire nakwata bigufu Nk'omuntu nka DEO in the name of the DEO nareeta emitwaro ikumi kandi na ninshaba munyikirize nze omu mukoro ogundi. I thank you. Twakwikiriza webare Father Elizade Yakiira. Aha mbwenu nk'oku mwamwatandika kukizina hatugumizamu. Your Grace amazina banyeta Turubamwe Deus head teacher wa Butembe primary school nazaana emitwaro etano. Your Grace, I'm Deogracious Kamara, head teacher, Victoria's Primary School. It is a private sector, but we have come with 100,000 shillings. Thank you. Your Grace, ndi Aine Omuhangi Brazius, head teacher Nyandago Primary School, emitwaro etano. Your Grace, atwikirize Godfrey Rukara, head teacher Kibungwe Primary School. It is a Church of Uganda founded school. Twareta emitwaro etano. Your Grace, iziina Biinomukama Remigio, head teacher Kashongorero ahansi omu rushozi nk'eishomero emitwaro 25 kandi nyowe nk'omuntu emitwaro 50 yebare munonga. Your Grace, nibanyeta Tweheyo Tadeo Kwirigira, ndi head teacher wa St Mary's Seed School Kigyende. Nitubaasa kusiima ahabw'okutuheereza eitaka kandi bakombekaho seed school. Honorable Thomas Tayebwa atwombekiire seed school ahi ndi head teacher now. Twijana n'emitwaro 30. Your Grace, iziina Biinomugisha Seriano, head teacher Kamurisia Primary School. Twe nk'eishomero twija n'emitwaro 30 kandi abeegi b'ekyamushanju nabo berundiinemu emitwaro 2 zoona zaaba emitwaro 32. Your Grace, amazina ninyetwa Teacher Kasigire James, nyowe ndi omwegyesa ahari St. Luke Primary School, head teacher tiyabaho namujwekyera, mbwenu itwe aba St. Luke twareeta emitwaro 5. Your Grace, amazina Baryomunsi Francis, head teacher Kikunyu Primary School, twareeta emitwaro 30. Your Grace, amazina Ntukamabwa Florence, head teacher Kasambya Primary School, eri omu Rubangisi Parish, twija n'emitwaro 12. Your Grace, Mugabe Robert, kandi owajwekyera head teacher Rwamwero Primary School, twijana n'emitwaro 15. Your Grace, ndi Bigaro Clemencia, head teacher Makomi Primary School, Shango muri Nyakishojwa Parish, twijana emitwaro 30. Your Grace, zina ndi Jovret Mujuni, head teacher Kashenshero Girls Secondary School. It is the Church of Uganda founded school. Konka Father Frank anyesire kumuberaho ngwe namuretera emitwaro 10. Webare munonga head teacher. Your Grace, ogundi murundi head teacher rya Kahimbi Primary School, kandi rya Kahimbi Primary School twakuha omuganda gw'emitwaro 30. Mr. Turwomwe Dennis, head teacher Rwanja Primary School, nawe yakuhereza omuganda gw'emitwaro 5. Head teacher Buhasha Primary School, nawe yakuhereza emitwaro 5. Rwanja. Head teacher Nyakishojwa Primary School, nawe yakuhereza omuganda gw'emitwaro 5. Kandi head teacher Yesu Natamba Primary School, nawe omuganda gw'emitwaro 5. Your Grace, banyeta Bosco Bahanzibwa, mururanwa wa parish egi, nyowe na family yanje twakwereza omuganda gw'emitwaro 20. Webare munonga. Ishabarisa nyowe ninyetwa Sister Jennifer Tinduwegi, head teacher Bangis Primary School. Nk'ishomero twataho emitwaro 52, reero staff nabo kubaherize bakyejumbamu barundana emitwaro 28, so Azam TV banna mu by'okunyumirwa okulaba TV bongedde ebirungo mu mpeereza yaabwe nate. Funa kit ya Azam TV ku 800,000 gyokka. Kituufu ddala 800,000. Oba funa decoder ya Azam TV ku 40,000 gyokka. Ke kaseera okwemala eggoga ne La Liga, Italian Serie A, German Bundesliga, liigi ya Saudi Arabia ne Carabao Cup ku Azam Plus ne Play Package mu HD. Nyumirwa ebinnauganda ku Chamuka TV ku Azam Pure ku 10,030 zokka buli mwezi. Nyumirwa ebyemizannyo ebya buli kika ne Azam TV ekyasinze okuba eya bbeeyi layisi wano. Genda wa agenti waffe yenna oba okube ku ssimu 032 308 90 0 omanye ebisingawo. Azam TV, entertainment for everybody. Tukweta kugihasirira itwe tushutami ababangizi mbwenu mutakatiina imwe mwatandika mwinigana obu itwe tukaba twine zingahi ekyo nakiheza katuze aha kyatureta. Kashika nitwenda esente bampereza akanoti ngu omushuubuzi Kagyereka ariyo nagyenda ija otwehere esente oyegyendere ntagamba bingi. Nitwenda esente kandi hati tuze kugamba ebindi arai. Aije yanayija nyenda kubakira kandi nyenda kweta abandi ab'amashomero tugumizemu na line egyo tubanze tugimare. Team university babangira mu muryaha. Obarisimu. Nanye ndi Golden Kagyereka nindiga Kashenshero niyo ndikushuburira nanye nabaho omuganda gw'emitwaro 10. Ngwina. Thank you so much. Abakyara ab'ekibiina ekya Mucwa murai mwebembezi wanyu ayije kandi yaba nayija ninyenda kurahusya ahakuba tinkukira kushiisha obwire kwenda ngu tubaase kurugaho kurungi. Mitoma Institute obe nohika hiihi yahereze. Thank you so much. Team University. Ishobalisa ndi Gaston Twesigomwe kandi coordinator w'abeegi abakushomera emikutu ya Karimagezi omu Mitoma District University, Team University Kampala, shiringi 20,000 bansindikira ka cheque niza karetera bwana mukuru nyincakare. Mwebare munonga. Tatitwe Bishop Omukundwa nanye nibanyeta Kembabazi Letitia Himbisibwe, chairperson w'abakazi ba Mucwa bwa parish egi y'abanzi kandi chairperson w'abakazi boona aha diocese, ninye vice secretary bwa Mucwa kandi nkatunga omugisha naza convention y'ihanga ryona ndikujwekyera archdiocese yitu kandi bakantorana banteeka ko wa timu y'ihanga ryona kujwekyera archdiocese yitu. Nitwe nk'abakazi ba Mucwa nka dinaregi yabangizi turundine 50,000. Mwebare abakyara ziteekaho bazihandiike mutampe sente MC akagenda ne sente ubundi tukatera ensibo. Nareba aha Dr. Rosebell nani nkushaba oije ogire eki wagamba. Omukyara yeyanjura. Sister ine ekyakwenda kugamba kakigambe Dr. yanayije. Head teacher Kati primary school yasindika obutumwa aha simu yangye so emitwaro etaano nagihayo ninza kugihereza Father Frank. Thank you so much. Dr. Rosebell. Webare munonga your grace abantu mwena Yesu nabakunda iziina n'eiraka ndi Dokita Twinomujuni Rosebell kandi abanyamitooma nimumanya eri etaara ya mitooma ninga omukazi orikukora amajuta Rev Father Frank Webare okunyeta kandi nyowe ninduga omu parish eya Nyakishojo eya Mutara kandi n'abasaserdoti bangye nimbareeba. Tinkuza kugamba bingi ahabw'obwire, eriizooba twaba twizire aha muganda ogw'okwombeka ogwa development kandi your grace nitukusiima. Nyowe ninkunda eby'entunguuka n'omu yunivasite kandi n'omu KCCA omu nkukora nabyo nibyo ndumu. Mbwenu twaba turi omu by'entunguuka nituba turi aha kukora omurimo gwa Mukama. Mbwenu nyowe ninza kutwera Father Frank onyesire emitwaro ikumi kandi na parishi yangye eya Nyakishojwa eya Mutara, Father Mugaiga na Father Augustus ninza kubateeraho emitwaro 20. Beitu n'ebigambo ebyo mwebare kumpurikiza kandi naaba nimbashaba mbwenu Honourable Right Honourable Speaker noyorora zoona tokumanya eragire ki tekumanya erakutambire naitwe turi abantu b'omugasho mbwenu imwe nimwe muragire ki Naimwe muratoorane, obwire ku buraahike, naimwe mumanye eki murigira ki, nk'eki muratoorane. Mukama abampeere omugisha, kandi mwebare kumpurikiza, naatsigara ndi Dokita Rosebell, etaara yaanyu ya mitooma. Mukama abandindire. Thank you so much. Aba tubamarire kimwe nareeba aha ikondere rya mitooma ogu yagira ngu n'etaara. Ija otuhereze ebyawe. Yes, baba bariho bakye. Eikondere ija okanga karitundu na nakurebera aha. Yesu nabakunda mwijure amaani ge Alleluia eh Yesu niwe mukama w'amagara gangye goona Your Grace Amaziina ndi Kyohirwe Faith Muganza Eikondere rya Mitooma Ninza kugamba ekigambo kimwe ahabw'okuba ku ngamba eikondere rya Mitooma manya eki nkwenda Nyenda kusiima His Grace yaagamba ekigambo kimwe obu yaanatandika ngu akaba naakwata egyo enkoni Kwonka hati nibagimukwatira. Mbwenu otareeba erikwanjura obundi okagigaya. Nyikyakare, eikondere rya Mitooma omwaka ogurikwija gwaba guri aha, naryo niriba rishutami aho. Rukundo egumeho. Nyenda kugyenda omu gurupu ezi ba nibagamba buri mwaka naanye nkaza omu Super Gold. Obu ba yes. Buri mwaka ninza kuguma nshashure ezo esente aha Super gold yoona eki eri Mugisha nomanya nahi nkuruga nohamanya so gu super gold eki erikumanyisa nizo ndaabe nimpereza kwonka ahi nakuriire shwenkuru akagira ati otarireka omuheereza wangye yaija kutaayaya akagyenda atyo oikirize ebahasha yangye y'emitwaro 20 ngikwase his grace nka nka transport kuruga omu micwe ei naakuziibwe. Mwebare munonga, eikondere rya Mitooma Kyohirwe Faith niribakunda munonga munonga munonga. Ekyamwere nimureke nyebaze abeebembezi. Mwebare munonga kukora. Woman Member of Parliament wa Mitooma nitukusiima kandi nitukuraganisa ngu ahu oraakome nitwija kwongyerayo. Webare munonga. Thank you so much. Twine rdc aha, Mwami Silver n'omukyara. Ekariitunda kiri aha nawe agambe reero Silver abe naija. His Grace Archbishop omu rurimi oru bakumanya nyowe nibanyeta Karitundu ninzaarwa na Rutamirika kandi egi ekereziya Mwarimu Zaverio Kabareebe akaba headmaster. Nyine munyaanyazi Betesi. Mbwenu Abakristo na, naashemererwa munonga. Juliet, webare kureeba ekereziya ya Mari Muzaveri okabareeba okagigamba. Nyowe ebyangye tinkwija kubigamba munonga, aka twizire kwombeka Archbishop, nyowe nintwisa eshaara ahabw'okuba 2026 niinyenda nyesimbire aha ntebe ya kataano. Ebyangye nibikoma aho okwihaho nareeta omuganda gw'emitwaro 40 nagureetera mwine maawe Father Frank gugyende kuriya owa Archbishop yaaba nasindika eshaara zigira ahi zahikira. Nomanya eshaara ezitaine ah'okuhikira nizibura. Ari omu by'abantu ku akuza omu bya Ruhanga naitwe tumukorere. N'ebyo Mukama abandindire. Thank you so much. Aba abaana bakuzaho RDC abakwenda entebe nkaabo abu ntiine akapapura kangye aha mwereete reero RDC yaheza mbateho ekyo tukikinge. Ya webare munonga kagambirizi w'omukoro. Omukundwa Bishop na tiimu yaawe nibanyeta Tumukurate Silver kandi emirimo yangye ningikorera Buliisa district. Mbwenu niyo ndi kandi ogu n'omukyara wangye nashomesa ni head teacher wa Iraramira primary school. Omuliisa nyenda kusiima ahabw'engiri nungi ei watuheereza kandi ninkusiima ahabwa project ezi orikukora omu district omu district yaitu egi n'omu itware ryona. Nk'oku tutari bagambi b'eriizooba, nyowe naakure noomara kuruga Buliisa kuhika aha niinywa amajuta maingi kwonka naija n'emitwaro 20 kubaasa kwongyera aha project yaitu egi. Kandi mbaire naahaireyo kigarama kuriya mbwenu tindi kubi. Mwebare munonga. Thank you so much. Protocols observed. Nk'oku banyanjura nka head teacher wa Iraramira Primary School, omutwe ogwangye guri omu zi baashoma eza Kigarama omu mashomero omwenda ga primary. Ntakataireho omwami ogu, naaza kukuratwa omwami Zalbabel Nekemiya, kandi Nekemiya atukwatiireho munonga aha mukoro ogu, ninkimanya. Mbwenu ninza kumweta ogu ku araarugyeho atuheereze eki atuhaire. Webare MC. Omuriisa nibanyeta Mucunguzi Greenford Kapoota ou obaire noreeba bakuteekaho akakumu munonga kandi ninye Deputy Speaker wa Mitooma District kandi orikwenda kwesimba ahabwa Chairman LC5. So ninkushaba eshaara otakarugira aha. Ah, Omuriisa webare kwija kututayayira na Faaza Frank na Faaza Kaduuka ab'omwanya ogu kandi twashemererwa munonga okukwakira omuri Mitooma District. Ah, nashemererwa Omuriisa nyehaireyo kufeera abooro na n'abantu abari kubi nk'oku Yesu yaafeereire abasiisi. Eh, boona ora tu- mbwenu hariho orutaro rw'abooro n'abagaiga kwonka nyowe ninye nyebembera orutaro rw'abooro. Ahabw'okuba ab'okureeba abaingi abaashoma baija ahabw'okugira ngu nibakunda Ruhanga na n'okukunda kwonka tikugira ngu n'abagaiga. Na n'okuhayo bahayo ahabw'okugira ngu nibakora omurimo gwa Ruhanga kwonka omu maka gaitu na nyenyima abantu bari kubi. Kandi tugizire obuzibu ndikumarira eh, kamaririzeho kakye mushaho ndi sipiika kamaririzeho kakye. Kandi tugizire obuzibu eh, tugizire obuzibu abantu abamwe baaba bagaigahaire tibakwenda ngu oije naiwe obe gye kwonka nituza kurwana ahasigara Ninza kubaha emitwaro etaano kandi abanyamitoma nimukimanya nk'oku Honarebo Thomas Tayebwa yakigamba nitumukunda n'omuntu murungi w'omukozi kwonka osige wamushabira ekintu ky'ekijegyere omuri Mitooma tikyakikora noronda akaruuru kaawe na n'ondiijo aronda akaruuru keeye so munywani wangye chairman ow'ekitiinisa akagija waaba noogira ngu nogarukayo ahabwa Toma apaana nogarukayo ahabw'ebikorwa byawe mukama wangye Juliet nikyo kimwe Abanyamitooma tutaze aha karuru k'ekijegyere omuntu agarukeyo ahabwa ebikorwa ebi akozire. Capotarization omwonyo gwa mitooma. Webare munonga. Reka mpe sente reka otatiina ndi omuntu owa Yesu nanye nkarokoka. Nanye omuranga nguhuriire kwonka ahabw'okugira ngu nkiri omworo omuriisa nareeta emitwaro mushanju kandi Mukama azimperemu omugisha ku oriza kugaruka oshange ndi chairman LC5 Mitooma district. Webare Kapoota. Abo niinyenda kubahendera Na Mwami Nekemiya Zerubbabel, ija, ija ogire eki waagamba reero nze aha ba gavumenti abari aha abaagiire omu ntebe. Eh, hariho omwami aha aine ekiterekyesa eseete, waaba noija reka amuhe akazindaaro ngu nanda kugyenda. Reka eh, turiyo nituronda eseete. Mukama nabakunda mwijure amaani ga mutima orikwera uh, His Grace uh, Lambert Bainomugisha uh, Fathers protocol observed of the church and leadership uh, eya ya central government n'ahandi I, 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 I really respect you all. Mbine Zerubbabel Nekemia ninye ndi omu maisho ganyu uh, okubaasa kuhonaringa invitation ya Father Frank eyampiire kubaasa kuba hanu eizooba eri. Nashemererwa munonga ahabw'okuba mbiire ndi hare, kwonka nagira ngu ninteekwa kumekinga sure ngu nahikaho kandi mekingire sure ngu uh, nabaasa okuteekaho ezi tenti zoona abantu tibateerwa njura nari omushana. So mbwenu uh, nabwe kwongyera engu zazitariho ku hataine muntu ari aha ahabw'okuba enjura yaaba neekubabinga n'entebe oku basitami zoona nazigaitaho. Kandi buriijo ntwire ninkikora ahabw'okuba na na, na Father Nguma obu abaire akiriho hanuya, fireworks tubaire nituzigaitirana hamwe kandi tushanga nitubaasa kubonerera hamwe kushemererwa every 31st of December. So mbwenu ahabw'okwenda kucontributingira ahari eki nindeeba bakunyerayereka nk'aha shaaha noshusha nibenda ngu nsummarizinge kwonka nimukimanya ngu ndiyo ninyija. Kandi twagamba ngu ekizegyere tikirimu, ebikorwa byawe nibyo birikubaasa kukukora. So twaba nitukorera abantu, nituteekwa kuguma omu bantu. Tibakuza kugira ngu nibareeta ekizegyere ky'ori atakumanya n'abantu oku bakutuura. Ebigambo ebi naahandiikireho nibyegambirira byonka. Ninza kwongyerayo emitwaro ikumi ebaase kukontributinga ahari ebyo ebi mbaire naahaireyo. Mwebare munonga. Mwebare munonga. Hariho aha family egi naninyenda agire eki yagamba then tukuraseyo Chairman obe noyeteekateeka. Thank you. Your Grace, twakiira omu parish yaitu. Father Frank akatuteereraho akasimu ngu tu, turundaane esente. Kwonka namugira ngu abanyabubangiza aba Kampala tutwire tutakubugabugana, mbwenu kanshabe ngu Father, kwenda ngu tubagaru, tugarure emisa yaitu eriya. So, Ninza kushoma abantu abatwire esente ezi nareeta omu bahaasi. Egi mutagyeta eya NRM, egi n'eyaitu abanyabubangiza ba Kampala. Professor Francis Bwengye yampereza million emwe, muteerere omu ngaro. My young brother Habineza German emitwaro ikumi, nateekaho emitwaro 50. Hariho banywani bangye, omwe mbamweta Mwebesa Ernest yampa emitwaro 50, ondiijo mbamweta Baine emitwaro 15, ondiijo mbamweta Birungi Agnes emitwaro 20, hariho Senior Counsel Arinaitwe Tony emitwaro 50, hariho David Rwambibi emitwaro 20. Hariho Emmanuel Mpamizo emitwaro 10 egyo ni pledge, Ambrose Kanyabwere emitwaro 10 egyo ni pledge, Atwine Bahigi emitwaro 50. But also this morning ku nari ninza kuruga omuka ndikugambira mzee nti ningaruka Buganda, yagira ati nakukwasa ATM nogume onyambe. Reason he cannot see. But he's willing to give. But as our family, we shall go in the category of 10 million. Thank you. Webare munonga. Emotoka UBE 46S nibagira ngu waburokinga emotoka ezindi twaba nitukushaba ogyende oyambeho aho. Omuriisa waitu watwebembera, nyowe nibanyeta Venancio Mpiirwe, ninkora na Centenary Bank. Obwa hati ndi Isingiro, mbe ndi Rukungiri ndi manager, hati ndi Isingiro okutandika n'omwaka ogu. Nareeba na bataahi bangye aha kwonka mbwenu aba nababugana kunu omu mirimo yaabo nk'eya banka, kwonka nyowe okwija nanyijire nk'enzaarwa ya Butembe eri omu parish egi. Kwonka still nabwe nimba nyine colours za Centenary Bank, so naaba nabakiira bebare kwija kutuhereza omuganda. So nashemererwa okwija aha ahabw'okuba buriijo emirimo y'okwombeka parish yaitu turiyo nitugikora. Nambwenu nareeba aha Honourable Juliet, nareeba aha Chairperson LC5 Karyeija, nareeba rdc, DEO yagyenda n'abandi bantu oku turikukwasana okwombeka eishomero ryaitu rya Primary School Butembe eribaire riri kubi kwonka ningira ngu Father naija kukuha report ahu twahika n'omurimo ogwo nagwo turiyo nitugukora. Nangwa MD wa National Water obu naakureeba aha, obu Honarebo Juliet arugire owaitu, ebintu ebi bakushabire tobigambira MD akaba niwe yaabihanduringa? Bamushabire amaizi kandi amaizi tigari mbwenu obu waamubwine aha okimushaba aha muzindaaro abantu bamuhuriire reero ekyo nakyo tukiheze kirugeho kize aho. So Eh, na, eh, so um, hati nyowe nka nyowe nk'oku naija ntari owa Centenary, tinarepresentinga Centenary Bank, kwonka nk'enzaarwa ya kunuuya, nabwe ninteekwa kutaho omuganda ahabwa ahabw'okugira ngu ekyo turiyo nitukikora, ninza kutaho uh, million emwe. Abaaruga ahaiguru aha nangwa owaatwegyesa gye kyatuyamba twaba turi kutiina kwija kwonka mbwenu waaba waatugambiire akagambo ngu n'obu kaakuba kari kakye nako noija nookagamba. Mbwenu shi tukaabaire twaba nituza kugamba baaregire kugamba ebintu birikwingana bityo ba MD baahaire esente ezo zoona kwonka bo barikutandika orikutuha amaani nikyo kuraba naitwe twarugayo twagamba. Then ekya annual contribution Ekyo niinyija kukisharamu naahika omuka naagamba n'ab'akakiiko k'omuka kwonka ningira ngu naitwe category y'okuha nka miriyoni ibiri buri mwaka nitubaasa kukikora nyowe n'omukyara wangye na famire yangye. Mwebare munonga. Mbwenu hati za aho ohandiikise miriyoni ibiri, ku oraagambe wenda kuzongyeraho oije. Ka nshabe chairman oije na rdc mutucoordinatingire aba district. Bwana rdc, noyenda kwija bwanyima? Ow'ekitiinisa Your Grace n'abaheereza mwena, nyine ebigambo bibiri byonka. Eky'okubanza n'okukusiima ahabw'okutucungura nka gavumenti ya Rwanyisiriza abaariire ebyaitu kubi turikwiba amataka tukabura kuta gavumenti projects. Mukama wangye kigyende. 2.9 billion ziriyo eishomero ryahikire aha wall plate nahabwekyo mumuterere omu ngaro kandi Rwoburunga nitubura akasente kakye akatakaizire naryo kureba ngu twamariira mbwenu naryo bakuterere omu ngaro ahabw'okuba project ezo kandi zagarukayo. Mbwenu abaine amataka, amakereziya n'amakanisa mugarinde gye ahabw'okuba agaitu tukagarya emboga busha. Ekya kabiri n'okusiima abaheereza abu waatuhaire, abaashoma misa egi, amashereka agu agakurugamu n'abaheereza baawe abatwire omu disiturikiti ya Mitooma, amashereka nigo ago. Tihariho okuburaburamu. Ekyo naakiheza. Eky'aha muheru na piiru y'eri izooba, nyowe naareeta hanuya emitwaro 30 ngiteeke omu apiiru yangye twongyere tuboneze. N'ebyo muheereze Mukama, rukundo egumeho. Hati ka nshabe baakansara bangye abu baagamba abari aha. Haine ori aha okiri aha nainga baataaha? Mbwenu ku bariyo bandugaho, na Yesu bakamurugaho, kwonka eki ekigyendererwa kye kikahikiirira. Hariho ondiijo kansa orikwenda kwija kukiika mitooma ori aha? Gira eti. Gira obwira, Onu areeba oku abarangira aine baasa ya nyamwire ija ogirangirire. Oku yaagimpa nikwo naanye ndaagibakwatse reero mwongyereho omurimo ogwo. Ka nkome aho, Mukama agume naimwe. Mwebare munonga. Your Grace na n'abaheereza boona abari aha, abantu boona buri muntu omu kitiinisa kye, Muzeeyi Daudi, nibanyeta Bakyara Judith Nkuba, Assistant rdc Mitooma, Yesu nabakunda. Eki ndikwebembeza munonga n'okutiina Ruhanga, Your Grace, twatutiine Ruhanga naitwe tukayebembera ihanga eri. Niinyenda okusiima His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okureeba ngu eki yaatureeteire obusingye na hati kiri atutebeekaine. Kandi tinkaruga ntakigambire mukama wangye n'obu ori aha, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni abaire naarambura hoona naatambura naatugambira ngu 2026 ari aha. Tinkuza kushiisha bwire, nyowe nka Assistant rdc Mitooma naanye ninkunda Ruhanga. Ndi Omukristaayo, Church of Uganda, naabareetera 20,000 okurugiirira Father oku waanyetsire nkaija, naija kandi nookimanya ngu nooba nonshabira buri buri Sunday omu kasheeshe, so ekyo nakyo kyandeeta. Mwebare munonga. Nja kukyusaamu orurimi kulw'okwanguya. Bwe ngenda mu Runyankore Rukiga nga bwe nkyaluyiga by number nja kubalwisa. Ssebo Archbishop n'abasosodoti mwenna mu bitiibwa eby'enjawulo ne bannaddiini, bakkiriza bannange mwenna, abantu ba Katonda abakuŋŋaanidde e Bubangizi wano olw'okuzimba Obwakabaka bwa Katonda, Mukama mulungi obudde bwonna era zembeera zengalo. Ssebo Archbishop, dayisisi yange ya Kiyinda Mityana ewa mukwano gwo Dokita Joseph Anthony Nziwa. Kyenenyumiriza ennyo mu byafaayo byaffe, nze nali Master of Ceremonies ng'atikkirwa obwa Bishop. Kati ye chairman wa Uganda Episcopal Conference. Ate era taata wange omuto ye Father Dokita JB Kaganda, National Pastoral Coordinator wa Catholic Church e Nsambya ku Secretariat. Njagala nnyo obukatoliki bwange era kye kyantwala jjuuzi ewa Paapa. Emikisa nagijja Bubangizi ne nninnya ennyonyi ne nkomawo bulungi. Bw'abadde alwadde nga yankwata mu ngalo nawulidde kinkutteko ne tudda ku EWTN TV ne nsaba paka kuwulira bulungi. Mukama mulungi, Paapa alabika ajja kuwona, twongere okumusabira. Njagala kwebaza Father Frank olw'okumpita. Nina dayisisi bbiri zempeereza kati njagala nkirangirire. Eya Kiyinda Mityana dayisisi tuzimba ku kereziya yaffe Mubende, ennyumba y'abasosodoti esinga ekitiibwa mu Uganda kuba yakalina etannalabika. Era nze omu ku kakiiko akazimbi. Kati bwe mba mpadde wano tonnenya ate nnyo. Ne wano mpa n'eri ne nkola ki ewa Father Dokita Emmanuel Mwerikande. Era neewaddeyo, mbadde ndowooza bampe mmalirize nnangirire, naye ngenze okulaba nga kinkwatako, wakiri mbeere n'erinnya lya Silver Mugisha. Kuba bwe bamuyita Silver ye bwe yatuusaawo n'agamba Francis Kibuuka Amooti abeerewo Silver. Kati ndi miliyoni nja kuginoonya nnangirire nti mwaka guno ngiwadde. Kati kampeeyo olw'okuba natuuse ku mukolo nga ntandise, naye sitandise miliyoni, miliyoni nja kugireeta yokka. Father Frank, my namesake, you will receive it any time. Zino ne bwe mutazoogerako siri wa bya bufuzi, naye kino kye nsembyayo ebya security. Ssebo Archbishop, nga president ayongera security mu ggwanga kuba twakizudde ye benchmark y'okukulaakulana kwa Uganda. Buli ggombolola yaliweereza abasirikale 18 mu ggombolola mu disitulikiti y'e Mitooma. Abasirikale bagenda kufuna entambula babeere mobile okusinga bu posti bwe tubadde nabwo. We muwulira akakubye nga mukuba ssimu nga batuukirawo n'emmundu zaffe n'amasasi. Kati tugenda kulwanyisa obumenyi bw'amateeka paka kuwulira bulungi. Mukama abawe omukisa nga mukozesa ne ssente za PDM. Kibuuka Francis bazigattirawo Amooti, muzukkulu wa Papa Francis eri e Vatican, ate mutabanyi wa Archbishop Robert wano e Mbarara e Bubangisi. Mukama abawe omukisa. Thank you so much. Twikirizangane twete Archdeacon witu aija twakure, kandi nyine message ya Kashenshero Health Center 3 batuhereza 100,000 yahandiikisibwe, reero owa Bubangisi Health Center 3 naija kwija eze yazegambire, haija abanyiihe. Hakurateho Abazaveri kandi Kyamuhunga People's Sacco batureetera emitwaro ikumi branch egi eya Kashenshero. Your Grace, the Archbishop, na abasoserdoti n'abanyadiini mwena n'abantu ba Ruhanga mwena, Mukama asiimwe. Nyowe ndi ndi Venerable Reverend Canon Richard Mubangizi, ndi Sabadiikoni ow'obusabadiikoni obu obwa Kashenshero. Bibiri byonka okusiima Mukama ahabw'omu organizing team. Your Grace eriizooba watubeera ow'omugisha nk'eiziina ryawe ahabw'okuba bwanyima y'obwire buraingwa haagwa enjura aha izooba rwiziraho. Ka tumazire obwire bwingi omu kyoya n'omu kyanda, muteerere His Grace omu ngaro. Bwanyima ya Father Frank kunyeta nka Sabadiikoni n'obusabadiikoni bwa Kashenshero, AMDEF twagireetera contribution yashinga emitwaro 50. Webare waitu Archdeacon, twigirira kuhendera twasigaza abantu babiri ninga shi institutions ezi, abanyihe muhikye haihi na n'abazaveri then Health Centre 3 eyaha mwanya eije nayo ehe ekyayo. Webare MC. Your Grace, amaziina ndi Sister Beatrice Tindimwebwa, in-charge w'eirwariro ryaitu Bubangizi Health Centre 3. Naanye n'abashaho kandi n'abarwaire twayekoramu omurimo Your Grace twataho omuganda gw'emitwaro 50. Your Grace, amaziina President ahabw'abanyihe ba Kuriya eya Bubangizi, Bubangizi Kuriya mu Kuriya eya Bubangizi. Kuriya eya Bubangizi, Bubangizi Kuriya mu Kuriya eya Bubangizi hamwe na Rwempungu Bubangizi hamwe na Rwempungu Kuriya kutushitamire nka Bubangizi Kuriya twarundana emitwaro 10, Rwempungu emitwaro 5, twakora omuganda gw'emitwaro 15. Archbishop abwitware ryitu rya Mbarara, ndi Nyansiyo Bekunda, coordinator wa Catholic Charismatic Renewal ahabwa Bubangizi Parish, kandi kutwayikozire omurimo nka Catholic Charismatic twakurundanira umushinga gw'emitwaro 10. Your Grace, amazina niraka mbanyeta Sande Denis Omuzaveri, dinare leader abwa dinare liteje y'abanzi, kandi kitwa abazavera ba dinareji nitwa muganda twayo shinje emitwaro 5 na shinji kakaga. Your Grace Archbishop, itwe nka community y'abasista babikira Mariya Omuhabuzi Murungi, abarikutura omu parish omu, nitwe twatwerera emitwaro 15. Yes, twaza kuza Centenary Bank nabo babike sente zitu kandi batatuhire. Mwene Centenary Bank kamba shabe muyije nka Centenary Bank mutugambeho rero mbagambire kirakurateho. Mukama nabakunda. His Grace, amazina Mbanzi Protaz, nikora nka assistant manager w'itaji rya Ishaka, nija na mugenzi wanje Kamugisha Ambrose. Ah, branch yitu niyo yagukwakira sente zimwarundana then tuza kubaha omuhendo ogu twayakiira nka cash aha muheru. Kwonka nkaitwe nka nka Centenary Bank ah, nitukunda kuhagira emirimo ya diocese n'obu nibaronkinga aha sente kagwa tukabaha contributions ziitu na n'erizooba tupureginga emitwaro 50. Anyowe ndi nzaarwa ya Ntungamo Parish kwonka hati ninkora. Nantabanjwire mazima nimba nahenda amateeka. Mukama abahe omugisha. Your Grace, ndi Ahimbisibwe Ronald, nangumire ndi omuhandiiki kandi ndi omuhandiiki wa parish council egi, ndi headmaster wa Kyamuyanga, Kyamuyanga Primary School 150. Your Grace, egi ni Kaaro Karungi Nasarani Primary School kandi eine P1 okwo ahansi omu kashongorero nabo bakuheereza omuganda gw'emitwaro 3. Mwebare munonga. Mbwenu natunga okumanyisibwa ngu hariho abaine ebaasa zaabo abatafunakire k'okwiza aha diini. Eh, Frank bwana mukuru hati nka diini iza okwata ekitemero oyemerera aha hati abantu ba mukama mwena mwije aha twombeke itware mwije tute omushoho yitu na nabashoborere nti nyowe esente zanshomise nkanza omu ofiisi ya Archbishop ntwarayo ripoota bampa nk'ebyo n'ebindi kwonka nanye niza kusitama ngarura ahi nihire Your Grace niyo kuba niije kwayeta ekyeshongoro mugire ekyeshongoro then twena nyine ebahasa nagitunga tinafuna kugamba nari waana okunda akazindaro ninkakuha bitu ntuna kwaya please. Tubasiima mwena abantu ba Mukama ahabw'omutima murungi ogwo nakakye koona aine mwije tukwatanise twombeke itware ryaitu. Eiraka ryaitu, eiraka ryaitu, ta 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 Tayari West. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi, obuzaarisa, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, eishomero eririkushomesa obunaasi, obuzaarisa aha rurengo rwa saatifiketi, Diploma in Nursing and Midwifery, niriza kukuhwera. Eishomero eri nirishangwa Kakiika omuri Kyamugoranyi ahari Mbarara Community Hospital. Ija oyetungire obukugu. Okuhandiika abeegi abasya kuriyo nikugyenda omu maisho aha ishomero. Ebirikukiraho teerera. Nooti 772 84 13 65. Ogambe na Academic Registrar, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, improving community health. Omu magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi, embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo, nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi, na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly, eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya, gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. Mwebare munonga abasiniya Your Grace abasiniya baitu ekyeshongoro kyagumizamu reka tugumizemu n'abasiniya bamare ahabw'okuba abaana aba Your Grace nibakunda munonga kandi nibakunda dayisisi yaabo. Otyo ekyeshongoro hati nikibaasa kuremura. Mwebare, mwebare munonga, mwebare, mwebare buzima. Mbwenu mureka ngarure ekirango kimwe, nituba tusiima Tayari TV etiireho ambiho, Radio Maria yitu, Voice of Ruhinda. Ninkunda kugarukiramu abantu abatuhurikiize okwo n'abariyo nibatureeba. Account number yitu ya Centenary Amdef Foundation na nabagambe ngu ni ishatu emwe zero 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 emwe zero munaana mukaaga zero ina. Aho wateekaho kyona eki oine nikitwika kandi buzima nikitukozesa kurungi. Your Grace. Otyo baana batebeekanisa akawunti namba egi ya Grace nkiriza nkwanjurira akakiiko organizing committee y'akaitu ka Amdef kunu mitooma akabe nkatebeekanisa ebintu ebi okaha omugisha. Tube twine chairperson waitu ininza Bushenshia Right Honorable niwe abaire chairperson waitu, vice we abaire Dean kandi bwana mukuru wa Bangizi Reverend Father Frank. Twine secretary, secretary abaire Father Anthony tumwebaze bwana mukuru wa Ryakahimbi. Bamba bashoma abo twantu bashaba mwijaha, mwijaha barakushoma oijampa akwa niho barize kubatongoroza aha kandi mukatera n'ekishushani. Aha twatwika secretary Father Anthony kandi bwana mukuru wa Ryakahimbi, then abaye n'omuhwezi we Father Max niwe abe natwera nka secretary, then Nyowe Father Nicholas Asingwire mbaire ndi treasurer, eh, then ba bwana mukuru boona bariho nka ba committee members, then tube twineho eh, ba chairpersons ba parish council boona hamwe na n'abashomesa bakuru. Hati ako niko kakiiko kaitu aku tubaire nitwirukanzya nari aku tukwirukanzya eh, nka AMDEF yaitu egi mbwenu nakambashabe nk'oku eh, vice chairperson wa AMDEF aha rurengo rwa Kidayisi oku yatushaba twija aha eh, Nani genda nibuze hariya naninshaba ngu ahabw'akakiiko aka omwami Karyije ija niiwe oyegita akakiiko aka mbakubatongoza for next year. Juliet, ija aha niiwe nakahonda noya zaho zaho hariyo bandi obe part of that kakiiko. Nakahonda ko areyizire nawe mugambire ngu nawe ari akakiiko aka, ahabwokuba akakiiko aka bariyo nibatongoza, tubariyo nibabeebaza, bariyo nibabatongoza ngu next year muze kukora ki, muze kukora. Onesimus, omu kiragiro kyangye ija niiwe ninkumanya next year niinyenda kureeba nopureyinga a very big role omu kuorganizinga ekintu eki nka assistant watayebwa kuriya Kampala. Mukama abe naimwe. Nyakubaho abagarukiremu, abagarukyemu omu biro by'enaku, Ruhanga wa Yakobo abarinde, abahe obuhwezi oburikuruga omu mwanya gwe ogurikwera, ababangire naayima Siyooni. Ajukye empongano zaanyu zoona, ayakiire ebitambo byanyu ebicwekize. Abahe ebi omutima gwanyu gurikwenda, ahikiirize enaama zaanyu zoona, reero ahabw'okusingura kwanyu tubateerere akari k'okushemererwa, twimutsye ebendera omu iziina rya Ruhanga waitu, Nyakubaho abahe byona ebi mushaba. Mbwenu Ruhanga omushoboorozi wa byona abe naimwe kandi abaheereze omugisha gwe, we Isheitwe na Mwana na Mutima Orikwera. Nani mbashaba mwetebeekanise muteeze ekishushani na Archbishop aho, abamwe muze kuriya ahansi murebe ngu mwahikaho, mwetereeze. Mbwenu imwe abakureeba gurupu egi, Archbishop nakunda okwombeka entindo, takunda kucwa entindo, nahabwekyo nimukye mukureeberana n'Abakristaayo nabo bakozire ki? Barumu. Ahabw'okuba Bishop, Archbishop ebi akwenda kubariisa, n'Abakristaayo nibaza kuryaho, n'Abasiraamu nibaza kuryaho, nikyo orikureebera akakiiko aka ka multidisciplinary. Mwebare munonga. Mbwenu baanibiririra okutwanjurira bariyo nibamariirira. Your Grace, nkiriza nkwamurikireho abashomesa. Abashomesa abaruga Bubangizi Parish, hati mwemerere eh, ishabariisa barebe muhubiremu. Abashomesa aba tube nitubezusha munonga muri egi. Mwebare munonga kandi tukigumizamu. Abashomesa abaruga Kigarama, baana ba mawe mwemerere. Yes. Ah, abo n'abaitu buzima abo aba Kigarama Catholic Parish. Abashomesa abaruga Ryakayimbi Catholic Parish mwemerere. Oh, wonderful. Abasomesa abaruga Mutara Parish. Oh, wonderful. Abasomesa abaruga Nyakishozwa Parish. Ah, shomesa mukuru. Ah, very good. Abo nibo bashomesa abu tukora nabo kandi abo kutukwera munonga. Abasista, kambasha abasista mwemerere omuriisa, mwemurikire omuriisa. Ah, mwebare munonga, twabashemererwa, mwebare kwija. Mbwenu ndikushuma ahansi niinyenda abanyamugongo abakiri aha mwemerere buzima muhuburemu omuriisa. Abanyamugongo mwemerere ishabariisa bareebe. Erija twine emehuriro y'emigongo munonga kandi tukozesa munonga. Haza noosha tumwamuri bakye kwonka mbwenu noosha. Ekishushani kyankizaho kwonka mbwenu ninza kukibateetera obundi. Eh, bariyo nibanteerateera mbwenu kandi naanye niikiriza abanyamugongo mwije aha. Egi ni chance emwe omurundi gumwe beitu omu mwaka shi nari abanyamugongo mwije mwije aha abanyamugongo ah, abanyamugongo mwije aha tube nitushuma kumwe tugire oku abantu bagamba ngu ebi twabikyenga mugyezeho kubashoboorora omurimo oru murikukyenga mbwenu abanyamugongo mwije mwije aha bakuru b'omugongo mukuru w'omugongo ah. Your Grace, ekereziya egi n'ekereziya nkuru munonga kandi tugyesiimisa nibatubeeraho munonga munonga munonga. Mbwenu imwe mwetebeekanise gye aha muteeze na na Archbishop ekishushane. Aha. Mwebare munonga abanyamugongo ahabwa ka chance akazaho. Munkirize mbagarukiremu egi enamba ya Sentinel noshusha kare ngu narenzyamu za zuro zakanya. Enamba niyo egi, abatuhurikize abahurikize Radio Maria, abahurikiize Voice of Ruhinda, naimwe abari ahari Tayari TV, ni ishatu emwe zuro zuro emwe zuro munaana mukaaga zuro ina. Amdef Foundation Centenary. Eh? Speed yaba nyingi? Otyo. Account namba yitu omu Centenary ni ishatu emwe zuro zuro emwe zuro munaana mukaaga zuro ina. Amdef Foundation. Bamba Mariira aba Your Grace nkiriza nkumurikire omusisita aherize kuteera ebiragaano bye eby'obutwire. Omusisita enzaarwa omusisita atyo ija aha aherize kuteera ebiragaano bye aha nituzaguza nyenkyakare. Basi. Omuriisa, abasaserdooti, abanyadiini n'abantu mwena, Mukama naabakunda, mwijure amaani ge. Amaziina ndi Sister Mackline Oweneema, nkaragaana perpetual vows ebiro 19 Okw'okubanza omwaka ogu. Then I will have my Thanksgiving Mass, it will be on 15th March. My congregation, Missionary Sisters of the Blessed Virgin Mary, nitubeera Namugongo Kampala, titwakikira omuri Mbarara Archdiocese. Webare munonga, nikwo nanye nahindura nti ebyangye, nasigara ndi Father Nicholas Asingwire. Okay, so kambahereze results ezarwo omu activity y'eri izooba. Twafuna toto miliyoni bishatu abiri na mwenda n'emitwaro nkaaga. Kandi kashi mwarundana miliyoni magana abiri n'ishatu n'emitwaro kinaana n'eshatu. Nabaza kuza kuba obwo kugira mu tukakeka twabara exactly konka nizwezo. Mbwenu hati noreba ngu mitoma niyo yazo misho Omu nkora ya AMDF. Kwonka kyane kyane kye expectingwa ahabw'okuba Right Honourable Speaker niwe chairman waki? Wa AMDF. N'ahabw'ekyo mureke turekyere aha mpaho tushabe Archbishop atushabire kandi yananda nahayo akagambo k'okwebaza then omukoro ogu niguhereza mpa. Nitwenda kwebaza Abasaserdoti ba parish ezi ezi ezaitu eza dinari ya ya Bubangizi ahabw'okukora gye kandi mukatuhitsya aha kitiinisa nk'eki. Mwebare munonga. Engineer Doctor Silver, Abasaserdoti bagyenzi bangye, Bamemba b'akakiiko ka AMDEF, aba members ba parliament n'aba na chairman wa district, Reverend Kanoni, mwena abantu ba Ruhanga abari aha. Hati eki naningamu omu kwegyesa kyahikirira. Mwakora eky'okutangaaza, you are part of the miracle. Mwena ku mwayerundaana hamwe, eky'okutangaaza kyagira ki? Twarundaana n'ebitenga birikurenga na 12, ebitenga 300 na bingahi? Miriyoni, hati twabara miriyoni omu bitenga miriyoni 329. N'ahabw'ekyo nyowe nyenda kubasiima omu muringo gw'omutaano. Kandi nimureeba ngu embibo egi eyabibirwe buzima eriyo neeyana ebijuma kandi birikureebwa. N'ahabw'ekyo twaguma nitukwatanisa tuti, mbwenu shi ku haraabe hariho ebi ebibaireho n'ebintu bikye ebyatandikire, hati obu bingi byaija, ebintu tibirikwija kweyongyera okukiraho? Niinyenda kusiima naimwe abashomesa omu muringo gw'omutaano. Abashomesa aba n'emanzi ezitarikurangwa kwonka n'emanzi ahabw'okuba naimwe muri okwo aha mahega okwo omu mahiika n'omu masenta kureeba ngu eki eki turikukuza eri izooba kyahikiirira. Mwebare abashomesa. Niinyenda kusiima omuringo gw'omutaano. Ebi ebi turikukora, abamwe nibagira ngu niinye naareetsire ekiteekateeko, ekiteekateeko kikareetwa Dokita Silver Mugisha ogu. Naanye naasharuura ahu ntagizire nta, ahu ntabibire. Mureeba twena twayerundanira hamwe ahabw'okuba emitwe yaitu terikwingana. Kwonka twagirundanira hamwe niharugamu tibakaagamu omutwe muhango. Kwonka niharugamu obwengye bwingi. Reero twena nituteekyera hamwe, nitwihurira hamwe, nitubagana aha birungi ebi hamwe, eihanga ryaitu, dayosiisi yaitu neekura kandi neeyeyongyera omu maisho. Buri omwe ahu yaiha, Mukama ayongyereho emirundi mingi. Kandi Mukama abongyere rukundo omu mitima yaanyu, abongyere okwikiriza omu mitima yaanyu, abongyere okukwatanisa, reero Ruhinda ehinde. Na n'ebyo bingi Mukama agume naimwe. Munsaasire bantu mwe tikirungi Archbishop kuba nagamba okaijaho oka interveningamu kwonka it is for good news. Esente ezi twabagambira haine ezanziburayo. So esente mwa collectinga total miriyoni 369 n'emitwaro 60. Ekyareeta ekyo n'okugira ngu hariho esente already ezi parishes zibaire zataire aha akawunti ezi twaba tutakozire ki ahakuba bambabara cash ei baabaine ampa. So miriyoni 369 n'emitwaro 60. Kandi cash ei twine aha n'omu bank miriyoni 243 n'emitwaro 83. Mbwenu mwakikora. Father Manzi ariyo nanga ari excited omureeba bagira ngu for the first time twakurosinga twaza omu billion so total ezi twatungire omu AMDF hati zakurosinga zaza omu billions and we are half way tukiriyo nitugyenda omu maisho nimureeba omuriisa mwamuhereza eby'okukora ki eby'okubariisa. So mbwenu twaza ku twaza kwemerera. Mbatengere omugisha gwa Ruhanga, reero tugarukye omu maka gaitu. Mukama abe naimwe. Ruhanga omushoboorozi wa byona abaheereze omugisha, gubabangire, gubashagatire omu magara gaanyu g'omutima n'ag'omubiri, we Patiri na Mwana na Mutima Orikwera. Mugyende n'obusingye.